Мы щас предоставим слово полномочному представителю в Горном территориальном округе Хасан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб букӀаниги, Къурбаналъул гӀид Аллагьас киназулго къабул гьабеги, лъагӀалил ахир бугелъул, цинги хадуб лъагӀалил авалги бачӀунелъул, араб сонги Аллагьас нилъер гурхӀун, мунагьал чурун, баракат нилъее тун араб батайги, бачӀунелъун бугеб соналда Аллагьас нилъ Аллагь разияб гӀамалалда дандчӀвазеги гьареги. ХӀежалде арал хӀажизаби нух битӀун тӀадруссайги. Нужер росдада, жамагӀатазда, киназдаго баракат лъеги, Аллагьасда цӀунун хьихьаги. АсхӀабзабаца бищунго Аллагьасе гӀибадат гьабизе кӀвар кьолеб лъабго 10 къо букӀанила. ЗулхӀижа моцӀалъул авалаб 10 къо, цинги доб нилъеца танаха уже лъагӀалил ахир. МухӀаррам моцӀалъул авалаб 10 къо, гьанже цӀияб сон бачӀараб мехалъ бачӀине бугеб, ГӀашура къоги ахирисеб бугеб, Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо. Гьеб лъабаго 10 къогӀан аварагасул асхӀабзабаз Аллагьасе гӀибадаталъе кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб, тӀадчӀей гӀемер гьабулеб къоял цоги рукӀинчӀила. Аллагьас гьал къоязул хӀурмат-адаб цӀунизе киназего тавфикъ гьабеги. Дида тӀадкъараб тема хъизан-лъималазе тарбиялъул хӀакъалъулъ букӀана. Тарбиялъул бициналде, тарбия жиндие щварав чиясул цо мисал, цо рехси гьабилин нилъего баракаталъе. Гьаниб КӀаратӀа ва Хабзалалъ вукъун вуго, зиярат буго Азанил хӀажиясул, къуддиса сирругьу, ХӀасан-усталасул вукӀарав кӀудияв мурид. Бакълъухъа кӀудияс абулаан, къуддиса сирругьу, гьесдайила Хуласатул адаб ракӀалдаса лъалаанила. ХӀасан-устарасул адабазул тӀехь. Цинги ракӀалдаса лъалеб тӀехь гъос къойил цӀализеги цӀалулаанила тӀаде балагьун. КӀиго къоялда жани лъугӀинчӀонани гьеб Хуласатул адаб тӀехь цӀалун, цо кӀудияб, багьараб, камараб бакӀ батулин жинда жанийин абулаанила гьес. Цинги ворейила нужеца устарасухъе унеб мехалъ, Хуласатул адаб цӀаличӀого нуж унгейин абулаан гъос. Гьеле нилъ ругел заман буха кинавни чи ризкъиялдаса хӀинкъараб. Ризкъи кьеларин Аллагьас нилъее, ракъун хутӀилин, къечон хутӀилин, цинги ракъуца хвелин абун хӀинкъараб заманха. Цинги гъоб ризкъиялда шакдари иманалъул загӀиплъиги гьечӀищха гъоб? Нилъеда ккола кванараб жоялъ гурого чи гӀуцӀуларин. Гъоб бугин нилъее ризкъийин абунха. Гьеле гьев Азанил хӀажиясда абун буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьума, хӀажиявин, дуца жегиги Аллагь рехсон гӀорцӀизе хӀалбихьарабищин? Валлагь, бихьичӀинха, устарила абун буго. Цо бихьейин цо. Аллагь рехсон гӀорцӀизе хӀалбихьейин абун буго устарас. КъахӀиса устарасухъе ун, тӀадвуссун рокъове росулъе щварав чи, гьаниб мажгиталда лъабго къо бан буго рокъове инчӀого Азанил хӀажияс, Аллагь рехсолаго. ТӀадвуссун щвараб мехалъ устарасда абун буго гъос: «Валлагь, устар, гӀорцӀулевги вукӀун вугин. Аллагь рехсонги чи гӀорцӀулевги вукӀун вугин». Аллагь рехсон гӀорцӀулел чагӀи нилъер лъугьинаро, амма гьезул баракатги щвайгиха, цинги Аллагьас кьезе бугеб ризкъиялда шакдариги Аллагьас нилъехъа нахъе босайги. Щайгурелъул Аллагьас нилъеда абулеб буго: «Метер кквезе бугеб кӀал жакъаго кквейин дица нужеда абулебищ? Метер базе бугеб как жакъаго баян дица нужеда абулебищ? Нужеца щайха жиндасан тӀалаб гьабулеб, метер кьезе бугеб панкъ, ризкъи жакъаго кьейин. Заман щвараб мехалъ кьолин жинца», – абунха. Гьанже Дирго темаялда хурхун байбихьила, гӀемер халатги гьабиларо. Жакъа къоялъ бищун кӀвар бугел суалаздасан цояб кколаха, нилъер хъизанал, нилъер лъимал, гьезие исламияб тарбия кьезеха, воспитание кьезеха гьезие. Гьеб воспитание абулеб жо кколаха, как-кӀал, диналъул рахъ гуребги, гӀадамазда гъорлъ рукӀа-рахъиналъул рахъ, кӀалъалеб къагӀида, цинги гӀамал гьабулеб къагӀида, кинав чиясдехун, лъидехун кин относиться гьавилев, кинабниги жо гъорлъ бачунеб гӀаммаб цӀар кколаха гьеб воспитаниейилан абулеб жоха. Цо инсуца вас витӀун вуго тукаде, гъосда абун буго: «Вилълъайин, дир вас, ва тукаде хозмагалдеги ун, 30 метра халалъиялъул квар босизе айин». Васас гьикъун буго инсуда данде: «Дадайин, гӀеблъи кигӀанайил босиле?» Халалъи 30 метрайин абун бугелъулха, ва кваралъул гӀеблъи кигӀанайил босиле? Цинги дов васасда лъаларогунха, кваралъул халалъийищ борцунеб, гӀеблъийищ борцунеб лъаларогунха, гӀеблъи кигӀанайил босиле гьикъун буго гъос инсуда. Инсуца абун бугила васасда: «ГӀеблъи бугин элъул, дица дуда кваралъул гӀеблъийищ борцунеб, халалъийищ борцунебали воспитание кьечӀолъи сабаблъун дир унтулеб бетӀер, гьеб бугилеб кваралъул гӀеблъи, гьеб босейин», абун бугила гъос. Гьединаб буго жакъа нилъер положениеха хъизан-лъималазе воспитание кьеялъул хӀакъалъулъ. ГьедигӀанги цинги кьоларо нилъеца воспитаниеха. Бищунго гӀилмуялда жаниб букӀун гьав чи хун хадув, чиясда хадуб бачӀунеб бищун пайда бугеб гӀамал щибин? Машгит байищин, мадраса байищин, нух бахъи, кьогьаби, садакъа гьаби, цинги щиб гӀамал, Къуръан цӀали, зикри бачин, бищунго хварасда хадуб пайда цӀикӀкӀараб гӀамал щибин абураб суалалъе жавабалъе хъван букӀуна, жиндир хъизанги лъималги диналда жаниб бичӀчӀи бугел, воспитание бугел, исламияб тарбия щварал, лъикӀал иман бугеб агьлу нахъе тей, гьебгӀан хварасе цӀикӀкӀун пайда бугеб жо гьечӀилан. Аллагьас нилъер лъимал исламияб тарбиялда куцизе тавфикъ кьегиха. ГӀемерал руго Къуръаналъул аятал, аварагасул хӀадисал гьелде нилъ гьесизе гьарулел. Цо нухалъ Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо ГӀукъайл абулев жиндирго асхӀаб витӀун вуго, вутлъайин мун гьудоб мегӀералда аскӀовеги ун, гьадаб мегӀералъе саламги кьейин, жиндир саламги бицин доб мегӀералда, доб мегӀералдаги абейин, Бичасул аварагас дуда абулеб бугин, жив къечон вугил жиндие гьекъезе лъим кьейин. МагӀарда букӀунелъулха лъим. Вилълъун, мегӀералда аскӀовеги вилълъун, саламги кьун буго гьас. Гьасда рагӀизабун, аварагасул мугӀжизат букӀинарищха, гӀадамасул мацӀалъ саламги буссинабун буго, цинги аварагас битӀараб саламги буссинабун буго гьадаб мегӀералъ. Доб мегӀералъ абун буго гьасда лъим кьезе гьаризе витӀанин аварагасин абидал, дуца абейин Бичасул аварагасда, доб Къуръаналъул аят рещтӀараб мехалъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Я айюгьаллазина аману, къу анфусакум ва агьликум нара, ва къудугьан насу вал хӀижара» абураб аят рещтӀараб мехалъ, ай гъолъул хӀасилияб къокъаб магӀна, ле, Аллагьасда божулел гӀадамал, нужеца нужерго хъизан-лъимал цӀуне жужахӀалъул цӀаялдаса. Гьеб жужахӀалъул цӀадаре кколеб гӀамал гьабизе дуниялалда риччаге нужеца нужерго хъизан-лъимал. Гьеб жужахӀалъул цӀа буго гӀадамазда тӀадги, гамачӀалда, кьурукъедалда, мегӀералда тӀадги боркьулеб, гьезда тӀад баккулеб, гьелда тӀад цинги боркьулеб гьеб жужахӀалдаса цӀунейин абураб аят рещтӀараб къоялдаса нахъе, доб жужахӀ боркьулел ганчӀаллъун, кьурулъун жиб батилин гӀемер хӀикъун гӀодиялъ, МагӀу лъугӀун жинда жаниса лъим бакъван буго, къун буго. Дуе гьекъезе кьезе лъим гьечӀин жиндихъин абейин Бичасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хал гьабеха нилъеца цинги гьединаб хӀинкъи, жудуда тӀад как-кӀалги, таклифги, тӀадкъайги Аллагьас гьабичӀеб, кьуру-къедалъул, мегӀералъул, жамадатазул бугеб мехалъ, нилъер кинаб хӀал бугеб нилъерго хъизан-лъималазе кьолеб воспитаниялдехун? Аллагьас гьеб Къуръаназда жаниб, аварагас хӀадисазда жаниб гӀемер абулеб буго, нужер хъизан-лъимал нужер тушбаби ругин, нужее гьел питна бугин, бищун кӀудиял тушбаби ругин абун. Нилъги ругеб хӀалалъ, нилъеда кколел бищун кӀудиял гьалмагъзаби ругин, бищун нилъ рокьулел, нилъее лъикӀлъи бокьулел чагӀи ругил абун, нилъедаги кколеб бугеб хӀалалъ. Щай хадуб аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасги, гӀазза ва жалла, Къуръан-хӀадисалда дунир рехсолеб бугеб, гьересиги доб букӀинарин? Щайгурелъул, доб нилъеца дуниялалда доб исламияб тарбия, воспитание кьечӀого гьал хъизан-лъимал танани, доба Аллагьасда цебе щвараб къоялъ, къиямасеб къоялъ, ахираталда дол чагӀи хӀакъикъиял нилъер тушбабилъун сверулел руго. Нилъер гъоз щекъер кколеб буго, нилъ гъоз жужахӀалде рехулел руго, нилъ гъоз рихьизарулел руго. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъизан-лъимал диналда жаниб бичӀчӀи гьечӀого, исламияб тарбия щвечӀого хвейгӀан, кӀудияб гьел лъимал, гьединал хъизан-лъималги тун хварав чигӀан, гьелдасаги кӀудияб мунагьалдалъун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила. ХӀисаб гьабеха, как тей гьитӀинаб мунагьищ бугеб? Цинги хъахӀбалъи, чи чӀвай гьитӀинаб мунагьищ бугеб? Нилъеда лъалел гӀемерал мунагьал ругоха. Гьездасаги нилъер хъизан-лъимал воспитание гьечӀого, жагьилго, диналъул бичӀчӀи гьечӀого тейгӀан, кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила. Жакъа нилъер лъималазе воспитание лъица кьолеб бугеб? Нилъер лъималазе воспитание кьолеб буго телефоназ, интернетаз, къватӀаз, обществоялъ кьолеб буго нилъер лъималазе воспитание. Гъобги кьезе кколеб бугеб хӀалалъ нилъецаго. Инсуда, валиясда тӀадаб буго хъизаналъе лъималазе воспитание кьезе. Гьарурал къоялъ бахъараб балугъалде щвезегӀан кьун гӀоларо гъолъие, цинги кӀалдиса рухӀ инегӀан лъималазда хадуб бербалагьи эбел-инсул букӀине ккола. Гьелъ абун буго инсуца васасда, васас абураб мехалъ, дадайин, дуца жиндие щибниги лъикӀлъи гьабичӀин абун, васас инсуда кӀал гьекъезе лъугьараб мехалъ, инсуца абун буго васасда, жинца дуе лъикӀлъийищин гьабуларе, даже мун гьавилелде гьабун букӀани жинца дуе лъикӀлъи. ЧӀагойищин гьабуларе. Ва дун гьавилелде дуца дие лъикӀлъи кин гьабулеб абидал, инсуца абун буго, мун гьавизе дур эбел иман бугей тӀаса йищун. Гьеле мун гьавилелде дица дуе гьабураб лъикӀлъи. Гьагъалдаса байбихьизе ккола воспитание. Жакъа нилъ кинавниги чи хӀинкъуца холел руго, цинги цо пуланаб светский институталде лъимал цӀализе лъугьинаричӀонани, гьениги цӀаличӀонани, гьенисан хӀукуматалъул хъулухъ хӀалтӀудаги хӀалтӀичӀонани, гьал дир лъимал лъица хьихьилел? Жакъа къоялъги гъол лъимал хьихьулев живго вугев гӀадин, Аллагьги цояб рахъалда тун. Аллагьас лъидал хьихьулел нилъер хъизан-лъимал? Нилъгоги Аллагьас лъидал хьихьулел? Кинабниги жоги Аллагьас лъидал хьихьулел? Гьагъалда нилъ хӀинкъизе бегьуларо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна рризкъа ла ятлубул гӀабда кама ятлубугьу ажалугь». ГӀажалалъ, хвелалъ кин чи валагьулев, кив вахчаниги толищ чи хвелалъ? Гьеле гьедин хадуб лъугьуна нилъеда нилъее хъвараб ризкъи. Гьедин балагьула абун. Цинги батӀаго гӀемер халат гьабун щиб гьабилеб, Аллагьас тавфикъ гьабеги, квербакъаги, Аллагьас бичӀчӀи кьеги, нилъер хъизан-лъималазе букӀине кколеб исламияб тарбия, воспитание кьезе, тӀоцебе бицунеб жо нижееги, хадуб гӀенеккаразеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебе баркула киназдаго цӀияб рагьараблъун бугеб мажгит, Аллагьасул рукъ. Баракат бугеб букӀаги росдае, районалъе, Дагъистаналъего бусурбабазе. Гьеб мажгит гьабеги Аллагьас жинда жани Аллагь разиябщинаб гӀамал гьабулевлъун, Аллагь разиябщинаб гӀамалалде бусурбаби ахӀулевлъун. Жиб сабаблъун цинги нилъеда гьоркьоб цолъи, вацлъи, гьуинлъи, рокьахинлъи тӀибитӀизабулеблъун. Гьеб мажгит баразе цинги гӀарцул рахъалъ гьабун батаниги, кверзул рахъалъ гьабун батаниги, кӀал кӀалъан батаниги, сундул кумек гьабун батаниги, бищун хӀажатаб къоялъ хӀажатаб бакӀалда гьезда гьебги батайги. Цере аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заманалда, хадув салафу-салихӀуназул заманалда мажгитал рукӀун руго, кинабниги гӀадлу, низам, тадбир, рацӀцӀалъи, лъикӀлъи, кинабго жо жинда жанисан къватӀибе, росдаде, жамагӀаталде, цинги гӀадамазде тӀибитӀизабулеб жаниса къватӀиб бачӀунеб бакӀлъун. Хал гьабе нилъеца доб гӀадлу-низам, рацӀцӀалъи мажгиталда жаниб цинги рацӀцӀалъи бихьизабула, цинги мажгиталде унеб мехалъ вацӀцӀадго ине бихьизабула, кьир битӀизе бихьизабула, цинги кьиразда гьоркьоб бакӀ тунгутӀизе, гъункун чӀезе, габуралда тӀасан, ботӀрода тӀасан гали тӀамичӀого рукӀине, цинги квалквал гьечӀеб бакӀалда хӀубода нахъ, цинги къедалдехун, хьибилалдехун балеб как, тахӀият гъодин базе, цевесан как балев чиясда цевеса чи унгутӀизе, жаниб дуниялалъул калам бицунгутӀизе, гӀемерал мажгиталъул адабал руго гьавалха. Гьел гурелги гӀемерал адабал ругощ, гъолъ щиб нилъеда малъулеб бугеб? Гьалъ нилъеда малъулеб буго рацӀцӀалъи. Нилъеда малъулеб буго гӀадлу-низам. Нилъеда малъулеб буго цӀикӀкӀаразул адаб-хӀурмат. Цинги нилъеда малъулеб буго имамасул, гӀалимзабазул, церехъабазул адаб. Хал гьабе, имамас, цинги имамасда нахъги вилълъун, нахъвилълъине ниятги гьабичӀого нахъвилълъананиги как хола, нахъвилълъине ният гьабун нахъвилълъинчӀонаниги как хола. Кьирилъги чӀун, имамасда нахъвилълъине ниятги гьабун, гъосда нахъвилълъинчӀонани, кӀиго рукнуялъ цеве яги хадув кканани, чиясул как хола жамагӀаталъул. Гьединго гъосда нахъвилълъин ниятги гьабичӀого, къула, ворхи гъосда хадув нахъвилълъун гьабунани, къулани къулун, цинги ворхизегӀан чӀун, гӀодове инегӀан чӀун, гъосда нахъвилълъун гьабунани, гьеб мехалъги как хола. Гьединлъидал гьаб нахъвилълъине ниятги, нахъвилълъинги, цинги гъобги нилъеда диналъ малъулеб жо буго. Мажгиталда жаниса къватӀибе бачӀунеб жо буго. Гъоб ккола нилъее далил-хӀужа, цинги имамасда, райони имамасда, муфтиясда, диналъул церехъабазда нахърилълъин тӀадаб букӀиналъ. НахърилълъинчӀонани гъоз гьабураб дин, доб как кин хвараб гъозул? Гьагъаб какго гӀадин, дозул дин холеблъи. Гьеб буго гъолъие хӀужа. Аллагьас гьединан церехъабазда нахърилълъине тавфикъ гьабегиха. Тема дида тӀадкъараб букӀана, цинги гӀадатазда хурхараб, щиб жо гӀадат, щиб жо гӀибадат, диналъ сунде ахӀулеб. Киналниги аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, ритӀана, киналниги тӀахьал рещтӀана, цинги гӀадатал хвезаризе гӀоло. ГӀадаталдаса гӀибадаталде, тавхӀидалде, Аллагь цо гьавиялде халкъ ахӀизе букӀине. ГӀадамал нилъги киналго рижана диналъе гӀолон. Дин гьечӀонани, кигӀан хӀалалго гьабунаниги дуниял, чиясе жужахӀалъул цӀалъун букӀунеб буго. Дин гьечӀонани. ГӀакълу цӀунизе бихьизабула, гӀадада хвезе, гӀакълу унеб жо хӀалтӀизабизе хӀарам гьабула, щай дин цӀунизе букӀине. Нилъерго честь цӀунизе бихьизабула, дин цӀунизе букӀине. Нилъер боцӀи-мал, хъизан-лъимал цӀунизе бихьизабула, дин цӀунизе букӀине. Кинабниги жо дуниял гьабизе бихьизабула, дин цӀунизе букӀине, диналъе санагӀалъи букӀине. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Гьеб аят буго гьелъие хӀужжа, Къуръаналдасан далил. Диналъе гӀолон руго нилъ рижаралго. Амма динин абулеб жо, цохӀо машгиталда, мадрасалда къокълъараб, как-кӀалалда къокълъараб, цохӀо гьеб жо гуроха. Мурадги гьеб жо гуро диналдасан. Мурад буго диналдасан тӀабигӀатал, ахлакъал. ГӀадамал цоцазда гьоркьор гӀадамал гӀадин рукӀин, хӀайванал гӀадин рукӀинчӀого, жанаварал гӀадин рукӀинчӀого, гьой борохь гӀадин рукӀинчӀого, ай, тӀабигӀат гӀамал-хасияталъул рахъалъ, диналъул вацал гӀадин, цо Аллагьасул лагъзал гӀадин, цо инсул лъимал гӀадин, цоцазе насихӀаталда, рокьа-хинлъиялда, лъикӀалъе квербакъун, квешалда цебе хӀетӀе ккун, «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان» абун Къуръаналда абухъе, гьедин рукӀин. Нилъер Дагъистаналъул агьлуялде абула цинги гӀадатазул агьлу абун. Лъица абулеб абунани, нилъецаги абула гьеб. Нилъехъе вачӀарав гӀарабасда гьикъидал досги абун буго, кинал чагӀи ратара Дагъистаналъул агьлу абидал, أهل داغستان عباد العادات. ГӀадатазе лагълъи гьабулел чагӀи ратанила. Цинги хӀакъикъаталда, цинги бусурбаби гӀадатазе лагълъи гьабулел чагӀилъун рукӀине бегьуларо. Аллагь вуго вацӀцӀадав, Аллагьас бацӀцӀадаб жо гурого къабул гьабуларо. Гъоркь гӀадамазе гӀолон, цинги цогидаб нафсалъул мурадалъе гӀолон, цинги хӀатта алжан щвезе жужахӀалде ккунгутӀизегицин, гьедигӀангицин, гъоркь чороклъи, смесь къабул гьабуларо Аллагьас. БацӀцӀадаб жо гурони къабул гьабуларо Аллагьас. ГӀалимзабазул разногласие ккана, Аллагьасе гӀолон гьабичӀеб гӀамал чан проценталъ гьабунани къабуллъулеб, чан проценталъ гьабунани къабуллъулареб абун. Рихьдай гьабураб жо, гӀадамазе гӀолон гьабураб жо, цохӀо процент гъорлъ бугонаниги, гьеб жо къабуллъулеб гьечӀо. 100 проценталдасан 1 процент рияъ бугонани, гьагъаб гӀамал стопроцентно нахъе чӀвалеб буго, 99 процент Аллагьасе гӀоло букӀингун цадахъ къабуллъулеб гьечӀо. Гъолда абулеб буго ширкул асгъар, гьитӀинаб ширк. Ширкул ахфа, хафи, балъгояб ширк абулеб буго рияалда. Ай, щай гъоб балъгояб абулеб? Нилъеда лъаларо, нилъер гъоб бугищали. Нилъее балъго букӀуна гъоб. Нилъеда чувствовать гьабуларо гъоб. До того тонкий жо букӀуна гъоб, чи гъолареб. БецӀаб сардида жаниб, цӀва ккараб кьуриялда тӀасан билълъанхъулеб цӀунцӀрадул хӀатӀил сас рагӀулареб гӀадин, гьедигӀанги балъгояб жо буго гьеб. Цинги хадуб гӀалимзабаца абуна, гъоб гӀадамазе гӀоло рихьдае гуреб цоги жо Аллагьас къабул гьабизе кканани, гӀадамазул хилаф ккана, гӀалимзабазулха. ГӀалимзаби лъабиде рикьана гӀалимзаби. Цояз абуна, стопроцентно Аллагьасе гӀоло бугонани гурого, цониги процент Аллагь гуресе гӀоло гьабулеб жо, стопроцентно тӀубанго нахъе чӀвалила. КӀиабилеб тайпа гӀалимзабаз абуна, писаталдасаги цӀикӀкӀун процент Аллагьасе гӀоло бугонани, цӀикӀкӀуналъ дагьабаб хадуб цӀан стопроцентно къабул гьабулила. Лъабабилеб тайпа гӀалимзабаца абуна, балагьулила Аллагь, чан процент жиндие гӀоло бугебали. Гьаб дуца гьабураб гӀамалалда гъорлъа жиндие гӀоло бугеб процент къабул гьабулила, хутӀараб нахъе чӀвалила. Ай, 5, 10% Аллагьасе гӀоло батанани, бараб какалъул, кьураб садакъаялъул, цӀалараб Къуръаналъул, бачараб зикриялъул, гьалда гъорлъа къо 5, 10%-ги къабул гьабун, хутӀараб 90%, хутӀараб аб нахъе чӀвалила. Нилъее гӀалимзабазул разногласиялдасан мурад цинги буго, гьеб бициналдаса мурад буго нилъеда лъай бичӀчӀи, Аллагь вацӀцӀадав вукӀин, Аллагьас бацӀцӀадаб жо гурого къабул гьабуларелъи нилъеда бичӀчӀи. Нилъ хӀалтӀизе ккей Аллагьасе гӀолон бацӀцӀадго гӀамал гьабиялде. Гьелда тӀад хӀалтӀизе ккей. Гьеле гьелъие гӀолон буго тӀоцебесеб иргаялда муфтияталъ гӀадатал лъугӀизариялде, дагьлъизариялде, гъол рацӀцӀад гьариялде, чӀарагъариялде, гъол диналда роциналде, аварагасул суннаталда нахърилълъиналде гӀадамал ахӀи. Гьеб буго гӀадатал лъугӀизариялдасан, гьел дагь гьариялдасан, чӀарагъариялдасан бугеб мурад. ТӀоцебесеб иргаялда. КӀиабизе иргаялда мурад буго мискин-пакъиразда гурхӀи, гьезие кумек гьаби, квер чӀвай. Дин буго кутакалда мискин-пакъиразул рахъ кколеб жо. ХӀадисаз, Къуръаналъ ахӀулеб буго, нужее Аллагь къуру гьун ватани, мискин-пакъиразда аскӀове а, ине ватула. Нуж гьел мискин-пакъиразулгун гьалмагълъи ккве, гьезда цадахъ рукӀа, гьезие садакъа кье, гьезие закат кье, гьезда квер чӀвай. ЗагӀипав, гӀажизав, мискинав, къваридав, язихъав, гьединав чиясе поддержка гьабе абун. Гьеб жо буго диналъ ахӀулеб жо. Жакъа щиб кколеб бугеб? Бокьараб, ригьнал букӀаниги, хвалил букӀаниги, цо гӀадат билълъанхъулеб буго цо жамагӀаталда, халкъалда жаниб. Гьеб гӀадат гьабичӀого тезе жиндир рес букӀани гӀайги, букӀинчӀони гӀайги, чиясул иманалъул къуват гӀолеб гьечӀо. Ва унеб буго бокьараб жоялде. Только гӀадамазда жаниб гӀайиб щвечӀого букӀиналъе гӀоло. ГӀадат цӀунизе гӀоло. Бокьараб, кигӀан кӀудияб мунагь букӀаниги, бокьараб поступок гьабулев вуго. ХӀатта риба, эбел магьарилъун ячинегӀан сурукъа жо, гьелде унев вуго чи. Цинги чанго случай буго Дагъистаналда ккараб, муфтияталде гӀарз бачӀараб. Жиндир чиги хун, эмен вукӀаниги, яц йикӀаниги, жиндир рокъоса чиги хун, хвел букъизе, гӀадаталда рекъон хвел букъизейин абун, расходал гьаризейин абун, налъи тӀалаб гьабидал, налъи кьолев чи щвечӀогун, банкалдаса хӀарамаб кредит, риба гьабун, кредит босараб. Гъоб гӀадада кьоларелъул гьадинго залогалъе дов хварав инсул рукъ залги лъураб залогалъе. Доб кредит бецӀизе кӀвечӀого, ирсилазе ине кколел рукъзал банкалъ кодоса бахъараб. Гьеб жо пасалъи кколищ, кколарищ? Гьеле гьединаб пасалъабазде унеб букӀиналъ, дов мискин-пакъирав чиясда гьеб зулму кколеб букӀиналъ, гьел мискин-пакъиразул рахъ ккун. Гьелъги буго гӀадатазда данде хӀалтӀи гьабулеб. Хадубги гӀадатаз нилъ ккере рачунел. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо гӀарабияв вачӀун вуго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицине, жиница гьабураб вахӀшияб гӀамалалъул гъолъие тавбу букӀунищ, цинги гъолъие дару букӀунищ абун бицине. Бицине кӀоларого вукӀун, цинги щиб мунагь, кигӀан кӀудияб мунагь гӀайги дуца гьабураб абун гьикъун бицинабун, хӀалица бицинабидал гъос бицун буго. Цо нухалъ доб ислам бачӀинегӀан цебе букӀун бугоха, гъоб чӀужугӀаданалъул къимат гьечӀеб заман. ЧӀужугӀадан ирсалъе кьолеб къайи-матахӀ гӀадин, наследствоялъе унеб. Жеги букӀун буго замана яс гьайи гӀадаталда жаниб позор. Щиб гьабизе кколеб гьаюраб мехалъ ясалда? Нилъеда гьикъун гъуги гьайичӀонани. Ва яс тӀагӀинезе ккола. ЧӀвазецин бегьуличӀо, чӀаго ракьулъ гьекъезе ккола. Гьеб гӀадат букӀун буго ислам бачӀинегӀан цебе. Гьанже Гьагъав чи вачӀун вуго, жинца гьале гьагъаб поступок гьабунин, гьагъалъе тавба букӀунищин гьикъизе. Бицине тӀамун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бицун буго ос. Дир йикӀанин гьитӀинай гьаюрай яс. Цинги дун вутланин гьей ясалъе ракьулъ чӀаго юкъизе гвендги бухъун, ясалъул эменин гьав. Ва яс ячин рокъо. Жинца ясалъул эбелалда, хъизаналда абунин, ва яс жинда цадахъ инсул вацасухъе йитӀин, дуе ячун йигил жинца. Дуе эбелалда лъалаанин гьагъа яс жинца чӀаго ракьулъ юкъизе ячунеблъи, гъодин абунаниги. Лъананиги эбелалъ, тӀаде ретӀелги ретӀун, къачӀан жинда цадахъ яс къотӀире гӀанин. Ясалъул эбелалъ, жиндирго яс чӀаго ракьулъ юкъизе къачӀазе къачӀан къотӀире гӀолего. Жив вутланин ясги ячун гвендалъул рагӀалде. Жинца гъо яс тухлъизе букӀине ясалда абунин, балагье дир яс, гъо гвандине жаниб бугеб жо бихьизин абун, гъой балагьидал тухлъидал тункун реханин жиндирго яс гвандине. ХъущтӀун гӀодойги ккун, ратӀлиде хӀур анин жиндир тӀаждаде. Ясал жинда абунин: «Дада, дур тӀаждаде хӀур ун буго бацӀцӀе». Гьедин жинда абулей жиндирго яс жинца чӀаго ракьулъ юкъанинха. Цинги Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодулев вукӀанила гъаб къиса гъос бицунеб мехалъ. Чвахулев вукӀанила магӀу. АсхӀабзабаз абунила: «Ле, гӀарабияв, дуца бицунеб жо щиб? Щай гьадигӀан пашманаб къоридаб къиса бицун авараг гӀодизавулев, бицунге, вацаби, жо». Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «АсхӀабзаби, нуж руцӀцӀун чӀа, бицине биччанте. Цойги нухалъ бице цо дие гьеб къиса, кӀиабизеги бицине тӀамунила». Мегеж биччун букӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀица. Гьанже гьагъаб я диналъ, я куфруялъ, я гӀакълуялъ, я гӀадамаз сунцани къабул гьабулареб гьагъаб вахӀшияб поступокалде, гьагъаб пишаялде инсан сунца вачараб? Кье суал нилъеего. ГӀадаталъ гурищ гьагъав чи гьабалде вачараб? Жакъа нилъ щай цере балагьулареб? Нилъ риччан танани, гьагъабги, гьагъаб кӀочарабги пасалъабазде рачуна гӀадатаз. Нилъее гьанибги буго гъолъул питнаги, квалквалги, ургъелги, заралги. Аллагьасда цебе щварал добаги буго гъолъул жаваб кьей, жеги кӀудияб. Цинги цояз умумуца шайх гьабулеб букӀараб абун, нужедасаги гӀилму гьечӀелищ рукӀарал умумузул гӀалимзаби абун, цинги цойгияз вагьабияз гӀадин садакъа гьукъулеб буго абун, цинги цойгияз, цинги цоги-цогидал рагӀаби рехун, диналъул церехъабаздеги, гӀилмуялъул тӀахьаздаги, Аллагьасул диналдеги рагьун кӀалгун кӀал цӀураб рагӀи бицине бегьуларо. ЛухӀумул гӀуламаи масмуматун. ГӀалимзабазул гьаналда загьру букӀуна. Доб квананани, момент чи гьалаг гьавула. Дуниялалда гуро, гьанив гуро, абадияб жужахӀалъ, ахираталъулаб гьалаглъи. Доб загьру букӀуна. Цинги гӀалимзабазда, диналъул церехъабазда нахъасан кӀалъаге. Дуда бихьулеб жо дурго гӀайиб буго, досул гӀайиб гуро, дур отражение буго досда жаниб бихьулеб жо. Цинги гӀемераб жо бицине бегьилаан, гъолъул конкретно цинги гьаб щай гьукъараб, гьаб щай гьукъараб, цинги гъуб кин гьабизе кколеб гьеб, цинги бакӀалъулав имамас цинги бицина жамагӀатазда, цинги хӀасил буго нилъее, цинги гьагъал гӀадатал лъугӀизариялда тӀад муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀи, жамагӀаталда, халкъалда бичӀчӀи, гьагъаб жо къабул гьаби, гьагъаб жоялъе киналго дандерилъун хӀалтӀи. Аллагьас тавфикъ гьабеги, Аллагьас цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀаги. Бищунго гӀадатал лъугӀизариялде ахӀулеб жо ккола тӀарикъат. Бищунго. Асламу тӀурукъи илаллагь. Бищун бидгӀабадаса бацӀцӀадаб. Накъшубандияб тӀарикъат. Цо кӀиго мисал. ГӀабдулхӀамид Афанди, къуддиса сирругьу, инхо букӀун буго гӀадат, доб оцбан, доб ихдалил къоялъ, оцбалил къоялъ, доб бекьарураб цинги оцалъул лъаралда чадил кӀудияб горги гьабун, доб гор холеб. Ав, как уважаемый чи хӀисабалда, жамагӀаталъ вахъинавун вуго, кодобе горги кьун, майин доб оцалъул лъаралда хейин. Кодо чадил горги ккун чӀун вуго гьав, балагьун жамагӀатгун, холей гьечӀо ас оцалъул лъаралда гор. Осда гьикъулеб буго: «ГӀабдулхӀамид, щайин холареб?» Гьас абулеб буго дов: «Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квегӀаб лъаралдадай хуна доб, кваранабалдадай хун абун ургъулев вукӀанин жив. Хун гьечӀо. Аварагас гьабичӀеб жо». Цинги гьединал чагӀи рукӀун дов, устарзаби. Сайфулла Къадияс ХӀасан устарасухъе хъвалеб буго: «ХӀасанила, цо-цо чагӀаз дол какда хадур азкарал гьарулеб мехалъ, дов аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀинчӀел жал тӀаде журалила дол азкаразулъ. Доб жо нилъеда аскӀоб къабуллъуларилаха». Масала, «Аллагьумма ла манигӀа лима агӀтайта ва ла мугӀтӀия лима манагӀта» абураб бакӀалда хадув «ва ла радда лима къадайта» абураб гӀадинаб жо тӀаде жубалила. Гьеб «ва ла радда лима къадайта» абураб жо аварагасдасан бачӀинчӀила. Дуца аварагасдасан бачӀухъе гьабейила. Как бухьиналъул Аллагьу акбар абулеб мехалъ, цинги цо-цо чагӀаца Аллагьу акбар абун цӀикӀкӀун халат гьабулев. Аварагасдасан бачӀараб суннат бугила, такбиратул ихӀрам, как бухьиналъул Аллагьу акбар, кӀиго алифалъул къадаралъ халат гьаби. Аллагьу акбар. ТӀокӀаб цӀикӀкӀун халат гьабугейила дуца. 25 буго какилъ, щибаб хадуб цӀалулеб аварагасдаса рачӀарал суратал ругила. Гьалги-гьалги суратал ругила. Рихьизарун руго къокъал аварагасдаса рачӀарал суратал. Гьал суратал цӀалейила дуца. Гьеле гьеб жо буго тӀарикъат. Гьеле гьеб тӀарикъаталде ширкин абулел чагӀи руго нилъ. Гьеб тӀарикъаталде бидгӀаин абулел чагӀи руго нилъ. Гьеб тӀарикъаталъе хӀужа гьечӀин абулел чагӀи руго нилъ. Гьеб буго доб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъ заманалъ хӀакъаб жо мекъаблъун бихьизе бугин, мекъаб жо хӀакъаблъун бихьизе бугин. АсхӀабзаби гӀажаиблъидал, гъос абураб, жеги квешабги бачӀине бугел заман. Жеги квешабги кинаб букӀунеб абун гьикъидал, хӀакъаб жо гьабуге абун, гъолдаса нахъе чӀвазе ругин гӀадамал. Мекъаб жо гьабе абун, гъолде ахӀизе ругел гӀадамал. Гьеле доб пасатаб заман. Аллагьас цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже нилъее цо дагьаб хабар бицине рагӀи кьолеб буго ХӀасан-хӀажияс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго зиярат, мажлис къабул гьабеги. Аллагьас жив сабаблъун нилъ нилъараб СагӀид-афандиясул баракат-шафагӀат нилъее щвейги. Гьевгун, гьесул ирсилалгун, хулафаалгун цадахъ махӀшаралда Аллагьас рахъинеги гьареги. Гьезие бокьараб бокьизабеги, гьезда рихараб рихинабеги. Гьезул адаб-хӀурмат цӀунизе тавфикъ кьеги, гьездехун гӀитикъад-мухӀаббат щула гьабеги. Гьезул хулафаал чӀаго ругел устарзабазе нилъер чорхое сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, иршадалъе къуват кьеги. СагӀид-афандиясул гӀемераб жо щиб бицинеб, къуддиса сирругьу, нилъеда абулаха СагӀидилал абун. Ай, кинабниги нилъеда хӀакъикъат бихьизабураб, бичӀчӀизабураб, нилъер берал рагьизарурав, цинги нилъеда лъида нахърилълъине кколеяли бичӀчӀизабураб, нилъ цоцазда гьоркьоб кин рукӀине кколеяли бичӀчӀизабураб, ай щибниги нилъеда малъизе нахъе жо течӀого, цинги дуниялги малъун, динги малъун цевеса анаха кӀудияв. Гьанчи нахъе ругезул гӀайги, гъосулги нилъеца адаб цӀуничӀелъул, нахъе ругезул гӀайги адаб цӀунизе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб нилъер даража-макъам, къадру кигӀанасеб бугебали лъазе бокьанани, ай Аллагьасе нилъ кинан рокьулей, Аллагьас, кинаб къимат Аллагьасда аскӀоб нилъер бугебали лъазе бокьанани, нилъеца хал гьабейила, нилъеда аскӀоб, нилъеда жаниб Аллагьасул къадру-къимат кигӀан бугебали. КигӀан къадаралъ нилъеца Аллагьасул амру тӀаса бищулеб цоги амруялдасан, кигӀанаб даража, къадру-къимат нилъеда жаниб, нилъеда аскӀоб Аллагьасул бугебали, гьедигӀанаб къадаралда букӀунила Аллагьасда аскӀоб нилъерги даража-макъам, къадру-къимат. БетӀергьан Аллагьасе нилъ жинде руссине, тавбуялде руссине кутакалда бокьулила. Кинан Аллагьасе нилъ жинде руссине бокьулебали нилъеда лъанани, нилъ Аллагьасдехун ккараб гӀишкъуялъ, шавкъалъ рухӀелила. Бичасде лагъ вуссие бокьи лъанани, лагъ шавкъалъ рухӀелин хӀадисал руго. Бищунго лъимералда гурхӀулел эбел гурхӀулелдаса Аллагь нилъеда лагъасда лъикӀ гурхӀулила. Муъминав чиясе Аллагьас лъикӀаб жо гурони кидаго гьабуларила. КигӀан нилъеда гъоб нилъее лъикӀаб бугилан ккечӀониги, гъолъулъ нилъее маслихӀат букӀунила. Нилъее лъикӀаб жо гурого Аллагьас гьабуларила. Нилъ рукӀуна цинги унтананиги зигардун разилъичӀого, пакъирго хутӀун ракъананиги зигардун разилъичӀолъи загьир гьабун, цинги цогидаб щиб хӀалалда рукӀананиги, нилъ гъоб хӀалалдаса рази гьечӀолъи нилъеца загьир гьабула, гъобги нилъеда жаниб букӀуна. Гьеб кутакалда Аллагьасул ццин бахъунеб жо буго гьеб. Бищун Аллагь разияб жо бугила Аллагьасда разилъи. Бищун Аллагь нилъедасан разилъулеб жо Аллагьасда нилъ разилъи бугила. Цо хӀадисул къудус буго, Аллагьас абулеб буго: «Дицайила цоясе бечелъи кьолила, бечелъи кьечӀого пакъирлъи кьунани, дос гьабизе бугеб жо дида лъан. Цогиясе жинца бечелъи кьечӀого пакъирлъи кьолила, цинги бечелъи кьунани, дос гьабизе бугеб жо дида лъан. Цогиясде жинца унти тӀамулила, унти чӀого сагъда вугонани, бажариги бугонани, дос гьабизе бугеб пасалъи жинда лъан. Цогиясе жинца сахлъи кьолила, унти тӀаде тӀамунани, дос доб хӀехьонгутӀи, дос гьабизе бугеб жо, дос гьабизе бугеб пасалъи жинда лъан». Ай, жинда лъалила жиндир лагъзадерил хӀал, жинца гьезул хӀалги лъан, гьезие бищун лъикӀаб жо гьабулила гьезие, абулеб буго Аллагьас. Нилъ абунани, нилъеде тӀаде тӀамураб хӀалалда рази гьечӀого рукӀуна. Нилъеда тӀарикъаталъ малъун лъараб буго, цинги нилъго нилъее кӀодолъараб, нилъ жиндаса чӀухӀараб гӀибадат, тӀагӀат, гӀамалалдаса жинда хадуб тавбу бугеб, ракӀ бухӀи бугеб гӀасилъи, мунагьго лъикӀин абураб рагӀаби. Гьеб жоялъул цо лъикӀ хӀисаб гьабе нилъеца, кинан Аллагьасе гӀасилъи лъикӀаб букӀунеб Аллагьасе мутӀигӀлъиялдаса. Аллагьасе мутӀигӀлъи абун абуларо, Аллагьас бихьизабухъе мутӀигӀлъичӀунани. Аллагьасе гӀибадат, тӀагӀат, мутӀигӀлъи абун абизе кканани, Гъоб букӀине ккола нилъго нилъедасан разияб гуреб, цогиясдасан чӀухӀун гуреб, нилъго нилъеда лъикӀ рихьун гуреб, доб гьабураб гӀамал нилъеллъун бихьичӀого. Аллагьас кумек гьабичӀого щибго жо нилъехъа бажарунарелъул, Аллагьасуллъун бихьун, щибго хӀалкӀолъи гьечӀелъун нилъго рихьун, гӀодорегӀан рихьун, Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ букӀине ккола доб Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат, гӀибадат, мутӀигӀлъи. Цинги додинан гьечӀонани, долда гӀибадат абулеб гьечӀо. КигӀан бихьизе сурат букӀаниги, балеб какалъул, кколеб кӀалалъул, кьолеб садакъаялъул, цинги гьабулеб цӀалулеб Къуръаналъул, бачунеб зикриялъул, лъикӀаб гӀамалалъулаб сурат букӀаниги тӀасарахъ, долъул жанисарахъ букӀунеб гьечӀо, рухӀ букӀунеб гьечӀо долда. РухӀ букӀинчӀеб мехалъ доб жо, долда гӀибадатин абулеб гьечӀо хӀакъикъаталда доб. ГӀасилъиялда сверулеб буго, мунагьалде кколеб буго, гӀакъуба, жиб сабаблъун нилъ гӀакъубаялъукье кколеблъун лъугьунеб буго доб. Гьединго доб мунагьги, гӀасилъиги, жинда хадуб ракӀ бухӀи бугеб гӀасилъи лъикӀлъи абулеб жоялъул магӀна щиб? Доб мунагь кколарев чи вукӀунарелъул щивниги аварагзаби тун нахъидал. Цинги доб мунагь Аллагьас гъосухъа ккезабулила гъосда гурхӀун. Гъосул чӀухӀи бекизе, гъос тавбу гьабизе, гъов жеги лъикӀ жиндего вуссине. Цинги гьадин тавбу гьабун унго-унго ракӀ бухӀараб мехалъ, гъосул гъоб мунагь хутӀуларила, чурулила. Чурунгицин толарила, гъолъул бакӀалда лъикӀаб гӀамал, гӀибадат хъвалила нилъее. Гьелъ абураб буго доб Бакълъухъа кӀудиясул инсуца СагӀаду-хӀажияс, къаддасаллагьу асрарагьум, жиндирго хъизаналда, жив рогьалил какде унеб мехалъ, рогьалил какдаса тӀадвуссун рокъовеги щвараб мехалъ, цинги дова Бакълъухъ вукӀун вуго цо гӀадамаз квешав чийилан абулев, гьекъел-мехтел вугев, хъахӀбалъи цӀогь бугев, квеш-квеш бахӀараб заман гӀолохъанлъи тӀамурав квешав чи. Цинги дов чиясул цӀарги абун абун буго, валагьин, жакъа гьадав чиясул бакӀалда гӀайги вукӀарав анищ абун кканин жинда. Хъизан гӀода чӀвадун лъугьун йиго, дуца бицунеб щибин, гьединаб жо ракӀалде ккезе бегьулебищин, ракӀалде ккеялъул абизего бегьулебищин, гьев чиясул бакӀалда вукӀине бокьинин щайин дуда ккезе кколеб абун. Щай гуронгойинха, цинги жив рогьалил какде радакье вахъун мажгиталде унаго, досул гордуда гъоркьасан унаго, дида гьадав чи рагӀана, Аллагьасда хӀинкъун гӀодун тавбу гьабулев, гӀодулев, бадиса магӀу бачӀунев. Гьесда аскӀоб хъизанги гьечӀо, лъималги гьечӀо, щивниги чи гьечӀо, киналго кьижараб заманаялъ, Аллагьги живгоги гурого гьечӀеб бакӀалда, гьадаб магӀу бадисан бачӀине кканани, гьеб жо унго-унго ракӀ бухӀичӀого гьеб магӀу бадиса бачӀунаро. Гьединан ракӀ бухӀараб мехалъ, чуричӀого киса толеб Аллагьас мунагьал, чуризеги чурун гъолъул бакӀалда лъикӀал гӀамалал хъвала, гӀибадат хъвала. Амма дун абунани, цо лахӀзаталда жанив лъикӀав чийилан кканани, дунго дидаго лъикӀ вихьанани, гӀумруялъ мунагьалги гьаричӀев, цинги гӀибадат-диналдаги чӀарав лъикӀав чийилан цо лахӀзаталъ кканани, дир 70 соналъ гьабураб гӀибадат-гӀамал бухӀулел. Гьеле гьелъ кканин жинда досул бакӀалда гӀайги вукӀарав анищ абун. Гьединго нилъеца жакъа гьабулевлъун бугеб къо, кӀодо гьавулевлъун бугеб устар, цинги гьезул нух, тӀарикъат, гьеб тӀарикъат буго, нилъеда лъала бицун бичӀчӀулареб бихьун гурони. Чанги чиясул гӀумру уна тӀарикъаталда. Гьедин тӀарикъаталда хвезеги хола гьев, жеги жинда щиб жо тӀарикъатали бичӀчӀичӀого. ГьедигӀан бичӀчӀулареб жо буго тӀарикъат. Цинги нилъеца доб, Ибрагьим Халил МухӀаммадица абухъе, батӀи-батӀияб нияталда ун, батӀи-батӀияб тайпаялъ батӀа-батӀайиса гьабула доха. Гьеб тӀарикъаталъул тӀоцебесеб нилъеда малъулеблъун бугеб адаб буго, Устар нилъеда вихьизе ккола Аллагьасул валилъун, аварагасул наиблъун, авараг цеве вукӀаравани, гъосул бакӀалда жакъа вугев чилъун вихьизе ккола нилъеда устар. Гьединго нилъеца полностью нилъер гӀакълу, лъай, гӀелму, кинабго жо кьезе ккола устарасухъе. Щибниги ихтияр нилъехъ гьечӀого устарасда кодобе кьезе ккола, бокьаралъуве ваче дуца дун абун. Муридин абуларо, устарас абулеб, гьабулеб жоялъул роцен бугев чиясда муридин абуларо. Устарас абурабниги, гьабурабниги жо, жиндаго лъалеб шаригӀаталъул гӀелмуялъул роценалда борцунев чи гьев чи мурид гуро. Ва гьаб жо устарас абунагури, дида гьаб тӀехьалда гьадинасан батун букӀанагури, гьаб жо устарас абулеб жо тӀехьалда данде кколеб гьечӀо гури абун пикри бачӀунев чи, гьев чи мурид гуро. Устарас гьабураб абураб жоялъул роцен, мизан билизе тӀагӀине ккола муридасул. Гьесул ракӀалдецин хъатӀизеги бегьуларо гьеб, ракӀалде хъатӀанани хехго тавбуги гьабизе ккола. Щайгурелъул дол устарзаби рукӀуна, гьаб шаригӀат авалалдаса ахиралде щвезегӀан цӀалун, гӀамал гьабун, нилъеца гӀадин цӀалун тун гуроха, цӀалун, цӀала-цӀаларалда гӀамал гьабун, гӀамал гьабунщинахъе Аллагьас цӀикӀкӀун кьун, жаниса рахъ бичӀчӀизабун, цинги ункъабго рахъ лъан, тӀокӀун, шаригӀат камиллъун хадуб кьолеб жо буго устарлъи. Доздасан шаргӀалда данде кколареб жо кӀалалъ абизе я черхалъ гьабизе рес букӀунаро. Долъи цинги дов Сайфулла Къадияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу: «كل علم لم يؤيده الكتاب والسنة ضلالة». Кинабниги гӀелмуйила Къуръаналъ, хӀадисалъ щула гьабичӀеб, Къуръан-хӀадис жиндие хӀужжаялъе гьечӀеб, Къуръан-хӀадисалдасан бачӀинчӀеб щинаб гӀелму къосин бугила гьеб. Мекъи кколеб жо бугила гьеб. Амма илаха, لا لأجل أنت لا تفهمه. Дуда доб Къуръан-хӀадисалдаса букӀин бичӀчӀунгутӀиялъ гуроха доб къосин бугеб. ХӀакъикъаталдаги, на самом деле, Къуръан-хӀадисалдасан букӀунгутӀиялъ буго доб къосин. Нилъеда устарзабаздасан бихьараб, рагӀараб жо, доб нилъер бичӀчӀунгутӀи ккола, дозул мекъи букӀин букӀунаро доб. Гьелъ нилъеца гӀемераб жо устарзабазде тӀамун тезе ккола, обсудить гьабизе бегьуларо. Цо цӀаларав гӀалимчи ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммадихъа вачӀараб мехалъ, къуддиса сирругьу, жиндие бокьун бугел устарасухъе инейин абун, жив устарасухъе вачейин абун вачӀараб мехалъ, дос абун буго уста, цинги, бицеха, кӀолищха дуда устарасухъе жанив лъугьунеб мехалъ, жанив лъугьиналде дурго гӀелмуги гӀакълуги кодоб бугебщинаб жоги кӀалтӀа тун, цинги жанив лъугьине кӀолищха дуда абун. Цинги дос абун бугила, валлагьин, гьеб тӀарикъаталъулъ, батӀинияб гӀелмуялъулъ гьесда нахъвилълъананиги, загьирияб гӀелмуялъулъ батӀаго жив гьесда нахъвилълъине кколарин. Абун бугила гъос. Гьагьа, бичӀчӀанин, абун бугила гьас. Гьанже щиб гьабураб? Доб моторалда жаниб нах бугищали, щупалъ проверить гьабулеб гӀадин, ХӀажиясул МухӀаммадица досул ботӀрода жаниб бугеб уровень проверить гьабуна. БичӀчӀизеги бичӀчӀана гъосда. Цинги додинав чи мурид вукӀунароха. Нилъеца устарасухъе унеб мехалъго кинабго жо къватӀиб тезе ккола. Хадуб къватӀиб щун хадуб тӀадбуссун нахъеги босизе бегьуларо. ГӀодоб тезе ккола гъоха. Цинги гьединаблъун бугеб устарасухъе тӀамун теги, цинги устарасдехун рокьиги, гӀитикъадги, цинги гьеб жо гьечӀонани, гьеб устарас нилъеда щибниги жо нилъее лъикӀаб гурого малъулареблъиги нилъеда лъайчӀунани, унго-унго божилги гьечӀунани, хъвалеб бугоха, гьединав муридас 30-ялдасаги цӀикӀкӀун соналъ устарасулгун гьалмагълъи гьабун, гьесулгун сухӀбат гьабун, тӀарикъат хӀалтӀаниги, гьесие расги пайда букӀунарила тӀарикъаталдаса. Цинги гьесул فمحبته نفاق, жиндие устар вокьулин абулеб жо, устарасдехун жиндие рокьи бугин абулеб жо, гьеб жоги гьереси бугила, гьеб жо нифакъ, мунафикълъи бугила гьеб. КӀалалъ аби бугила гьеб, жаниб хӀакъикъат гьечӀолъи бугила гьеб. Жакъа нилъеца хал гьабе, цинги устарасухъе араб мехалъ, устарас нилъедехун внимание кьечӀонани, кӀалъачӀонани, цинги балагьичӀонани, кӀодо гьавичӀонани, квеш бихьула нилъеда. Устарас замечание гьабунани киса бихьулареб, гьеб внимание кьечӀонани нилъеда квеш бихьула. А замечание гьабунани барщизе хӀадурун рукӀуна нилъ. Амма адабазул тӀоцебесеб тӀехьалда щиб хъван бугеб? Адабазул тӀоцебесеб тӀехьалда хъвалеб буго, дуе загьир къваригӀанани, загьир кьолеб гьес дуе. БатӀин къваригӀанани, батӀинги кьолеб гьес дуе. Дуе внимание къваригӀун бугонани, вниманиеги кьун тола гъос мун. ТӀокӀаб жо кьечӀого. Дуе внимание къваригӀичӀого, батӀинияб рахъ, хӀузурги, цинги илагьияб нурги, баракатги, жанисеб рахъ къваригӀанани, доб жанисеб рахъ кьола. Доб жанисеб рахъ кьезе кканани, долъие внимание цадахъ къваригӀунаро. ХӀасан устарас абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, чанги нухалъин жинца михӀрабалда жанивги вукӀун, как балаго, мажгиталъул кьиразул ахирисеб кьиралда вугев муридасе таважжугь гьабунин. Устарасда бараб жого букӀунарелъулин муридасда гурони. Цинги цогиги нилъеца устарас нилъ реццанани, кӀодо гьарунани, нилъ кутакалда рохула. Бицуна, вихьана, цинги квер босизе щвана, гьадин кӀалъана, устарас гьадин абуна, рохун, роржун ине гӀагаралъула. А нилъеда щиб тӀарикъат тӀахьаз малъулеб бугеб? Устарас веццанани, кӀодо гьавунани, хӀинкъа гӀемер хӀинкъиялъ. Гьебин мун чӀвазе кьолеб загьругин закъум. Амма устарасул тагӀзир, хӀинкъи кьей, цинги дуе замечание гьаби, гьелдалъун вохха мун кутакалда. Гьебин дуе баракат щолеб жого. Гьединлъидал цинги нилъее гьабулеб батанани тӀарикъат унго-унго букӀине кколеб къагӀидаялъ гьабизе къваригӀун буго. Нилъее къваригӀуна устарасул квер босизе. Квер босунги баракат щола, гьелда щаклъи гьечӀо. Нилъее къваригӀуна устар вихьизе, гьелъги баракат щола, щаклъи гьечӀо. Нилъее къваригӀуна устарасул гьаракь рагӀизе, гьелъги баракат щола, щаклъи гьечӀого. Амма гьелъ гуребги, рикӀкӀад вукӀунги щола баракат. Гьелъ баракат щваниги, гьелда цадахъ баракат гьечӀолъи щвезе рес букӀуна. Адаб теккезе рес букӀуна. ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абулаан, рахӀимагьуллагь, промокашкаялъ щакъи гӀадин цӀулеб жо букӀунаро баракат абун. Вихьизе кколев, рагӀизе кколев, квер хъвазе кколев, аскӀов вукӀине кколев жо букӀунаро. Баракат рухӀияб жо буго, Аллагьасул рахъалдасан бугеб жо буго, гъолъие маддат-муддат букӀунаро, гъолъие рикӀкӀад букӀунилан нилъехъе щвезе гъоб кватӀуларо, гьоркьоб къед букӀунилан жани бачӀине гьукъуларо, гъолъие пардав-хӀижаб букӀунаро баракаталъе. Гъоб бер къапилалде щола, 20 нухалъ рикӀкӀад рукӀаниги щола, устарги вокьанани, устарасул адабги цӀунани, гьес малъарабги гьабунани, бищун кӀудияб мунагь бугила, من أكبر الكبائر في حق المريد, жиндир устар кӀочон тей ракӀалдаса ин. Гьелдасаги муридасе зарал бугеб жо гьечӀила. Жакъа нилъеда кидал устар ракӀалде щолеб? Цо къварилъи ккараб мехалъ щолеб батизе бегьула. Аллагьас гьезул адаб цӀунизе тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги. Гьев СагӀид Афандиясул баракат-шафагӀатги нилъее щвайги, гьесда хадур рилълъарал. Гьанже гьев вокьулинги абун, гьес малъур гьабулинги абун, гьесул хулафаалги рокьичӀони, гьезда нахъги рилълъинчӀони, гьезул адабги цӀуничӀунани, гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул магӀна ккола, дов СагӀид Афанди нилъее вокьулев гьечӀо, досда нахъ нилъ рилълъунев гьечӀо абулеб жо. Аллагьас гьезул хӀурмат-адаб цӀунизе, гьез малъараб гьабизе тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. БитӀун бицанани, гьаб нахъа чӀвараб суратги аскӀоб хъвараб жоялъухъги балагьараб мехалъ, гьаниса вечӀезе нечезе кколеб хӀал буго нилъерха балагьараб мехалъ. Цинги щай абунани, Аллагьас кьа гуро хӀинкъуларев чиясда цеве, Аллагьас кьа хутӀизегӀан хутӀараб жоялъукьа хӀинкъулел чагӀи кин рукӀунел? Гьав имамасул баракат, гьасул шафагӀат щвайгиха киназего. Гьаб 40 сон бараб гӀел, Аллагьас гьезул гӀумру-яшавалда баракат лъеги, гьезул арал саназул мунагьал чурун, лъикӀал гӀамалал къабул гьарун, бачӀунеб гьезие гӀумру кьеги, гьел балагьаса цӀунун Аллагьас хьихьаги, лъимал-хъизамаздаса рохун теги Аллагьас. Гьав имамасда нахърилълъарал, гьав имам вокьулел, гьаб тӀарикъаталъул агьлу бокьулеллъун гьареги. Рохалилал гурони хабарал рагӀугеги, рагӀарабги бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «ЖавамигӀул калим», къокъал дагьал рагӀаби буго, гӀемераб жо жаниб бачараб. «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго жо буго, нилъ жакъа дуниялалдаги, метер Аллагьасде ахираталдаги нилъ хвасар гьарулеб. Лъабго жо буго, нилъ гьанибги добаги нилъ гьалаг гьарулеб, мекъ ккезарулеб. فأما المنجيات, нилъ хвасар гьарулел лъабго жо щиб абунани, التقوى في السر والعلن. Гьав имамас абулевлъун вугеб, Аллагьасдаса хӀинкъи буго гӀадамазда бихьулеб бакӀалдаги, гӀадамазда бихьулареб бакӀалдаги, жанисанги тӀасанги, балъгоги тӀатунги Аллагьасдаса хӀинкъин. Аллагьасдаса хӀинкъи абулеб жо, гьеб буго рекӀел гъварилъиялда жаниб букӀунеб сирру, Аллагь гурев чи жинде ваккулареб, жиндир пихъги лугбузда, гӀамалазда тӀад балеб. Нилъ машгиталда рихьараб мехалъ гӀодор чӀун вализабийилан ккола, къватӀир рахъараб мехалъ гъвализаби лъугьунаха нилъер. Дов жо Аллагьасдаса хӀинкъи гуро. Цинги нилъ устарасухъе араб мехалъги, вализаби гӀадин гӀодор къулун, бади балагьизе кӀвечӀого гӀодор къулун чӀола, къватӀир щвараб мехалъ нилъ цоцазда барщун рукӀуна, мадугьалихъ квеш рукӀуна. Даран-базаралда гьоркьо хӀалал-хӀарам гьечӀого хӀалтӀи гьабула, магӀишат-яшавалъул хӀалаллъи-хӀарамлъи тӀалаб гьабичӀого нилъеца магӀишат тӀалаб гьабула. Нилъеда тӀаде къо ккараб бакӀалда уступкаялде ине, тӀаса лъугьине кӀоларо, ццин бахъараб мехалъ нилъер тӀубан шайтӀаби лъугьуна. Гьеб жо Аллагьасдаса хӀинкъи кколаро. Аллагьасдаса хӀинкъизе къваригӀун буго في السر والعلن. Бихьулеб бакӀалдаги, бихьулареб бакӀалдаги. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كلمة حق في الرضا والغضب». КӀиабилеб нилъ хвасар гьарулеб жо бугила, нилъеца битӀараб, хӀакъаб рагӀи бицин, нилъ разилъун, рохун, гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда, ресалда ругел заманалъги, цинги ццин бахъун, тӀаде балагь биччан къварилъиялда ругел заманалъги, кӀиябго хӀалалъулъ нилъеца бицунеб жо хӀакъаб, битӀараб букӀине ккола. Ццин бахъараб мехалъ ццималда шайтӀаналда, нафсалда нахърилълъун кӀалъайчӀого, Аллагьас лъикӀ тараб мехалъ, бечелъиялда гьетӀун, дуниялалда гьетӀун, цинги гӀагарлъиялъухъе вахъун, лъали-хъвалазухъе вахъун кӀалъайчӀого, Аллагьасул битӀараб хӀакъаб калима бицин, разилъиялда ругел заманалъги, цин бахъун къварилъиялда ругел заманалъги. КӀиабилеб нилъ хвасар гьарулеб жо. Лъабабилеб нилъ хвасар гьарулеб жо: القصد في الغنى والفقر. Бечелъиялдаги, мискинлъи-пакъирлъиялдаги гьоркьохъеб хӀал. ЦӀакъго бечелъун ресалдаги гьечӀеб, нилъее бищун хирияб жо буго бечелъи, дуниял. Цинги гьеб цӀикӀкӀун бечелъи беццараб гьечӀо. Цинги цӀакъго пакъираб, къваридаб хӀалги гуреб, хъизан-лъималги хьихьизе гӀураб, нилъее Аллагьасе дин гьабиялъе квалквалги гьечӀеб, пакъирлъиялдаги бечелъиялдаги гьоркьохъеб хӀал. Цинги буголъи хӀехьолевги, гьечӀолъи бахчулевги. Гьев кӀиявго чи ватизе надирав, къанагӀатав чи вукӀуна. Ресалде рехараб мехалъ, хъулухъ щвараб мехалъ, нилъ бубудула. Цинги нилъеца мунагьал гьарула. Доб бечелъиги хъулухъги нилъее кьурав Аллагьасе нилъ гӀасилъула, нилъеца гӀадамазда зулму гьабула, нилъеца бечелъи хӀехьоларо. Гьелъ нилъ гъоркье рехула. Пакъирлъараб мехалъги нилъ рикъардула, хӀалал-хӀарам тӀалаб гьабичӀого магӀишат тӀалаб гьабизе лъугьуна. Цинги нилъер гьумер кьерхун, ццин бахъун рукӀуна. Цинги нилъ гӀадамазда гьоркьоб квеш рукӀуна. ХӀатта нилъ Аллагьасда щакдаризе лъугьуна. Щайдай Аллагьас дие ризкъи кьолеб гьечӀо, гьадин дун тун вуго абун. Гьебги квешаб хӀал буго, бегьуларо. Гьеб кӀиялдаго, пакъирлъиялдаги бечелъиялдаги гьоркьохъеб хӀал Аллагьас нилъее ризкъилъун гьабеги. وأما المهلكات, нилъ гьалаг гьарулел лъабго жо щиб абунани, тӀоцебесеб: شح مطاع. Инсан кутакалда жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, къарумлъи. Цинги машкиталъе, мадрасалъе, мискин-пакъиразе, хӀажалъи ккараб бакӀалде жо кьезе кӀунгутӀи. Нилъеда кӀола бертин гьабулеб мехалъги, хвел-гӀел ккараб мехалъги, гӀадаталда рекъон, налъи гьабунги бокьараб жо кьезе кӀола нилъее бокьараб бакӀалде. Амма нилъеда кӀоларо, дол гӀадаталги хвезаре, гьелги лъугӀизаре, хӀажатаб бакӀалде кье боцӀи абураб мехалъ, хӀажатаб бакӀалде кьезе кӀоларо нилъеда. БоцӀи кьезе кӀвеялда гуро сахаватлъи абулеб, ккараб бакӀалда кьеялда абула. Ккараб бакӀалда, ккараб къадаралда, хӀажатаб бакӀалде кьей буго сахаватлъи. Цинги бегьулареб бакӀалде кьей сахаватлъи кколарелъул, садакъа букӀунарелъул. Гьелъ нилъеда жаниб букӀуна شح مطاع, кутакалда нилъ жиндие мутӀигӀаб бахиллъи. Датаво бахилал къарумал чагӀи руго нилъ, датаво дуниял хириял чагӀи руго нилъ, нилъеца боцӀи нахъе лъола, бакӀарула, нилъго дуниялалда гьечӀеб мехалъгицин гьаниб букӀине. Нилъ гьанир ругеб мехалъ къваригӀаралъи букӀине нахъе лъей батӀияб жо буго, нилъ хвараб мехалъ букӀине нахъе лъезе боцӀи бакӀари кинаб букӀунеб? КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ гьалаг гьарулеб жо: وهوى متبع. Нилъ жинда нахърилълъунеб нафс, гьава, бокьа-бокьараб гьаби. Дингицин нилъеца нилъее бокьухъе гурони, Аллагьасе бокьухъе гьабуларо. Дуниялалде киса дингицин нилъеца нилъее бокьухъе гурого гьабуларо. Бокьараб кванан, бокьараб ретӀун, бокьараб мехалъ кьижун, нилъер нафсалъе бокьухъе хьвади. ХӀакъикъаталда шаригӀатги бугеб хӀалалъ, аварагзабиги ругеб хӀалалъ, ритӀун, тӀахьалги ругеб хӀалалъ рещтӀун, нафсалда данде рагъ базе. Нафс буго أكبر إله يعبد، صنم أكبر, бищун кӀудияб хъанч, бищун нилъеца жиндие лагълъи гьабулеб Аллагь. Гьеб буго нилъер нафс. ХӀатта дол хъанчие, цӀадуе, бакъуе лагълъи гьабулел чагӀигицин, доз лагълъи дозие гьабулей гьечӀо, дозие лагълъи гьаби дозул нафсалъе гӀоло букӀиналъ, добги нафсалъе лагълъилин абулеб буго долтӀеги. Гьединлъидал нилъ гӀенеккизе ккола шаригӀаталъухъ. Нилъ гӀенеккизе ккола шаригӀат нилъехъе бачӀарав аварагасухъ. Нилъ гӀенеккизе ккола шаригӀат нилъехъе бачӀарав аварагасул ирсилал, نقلة الشريعة, устарзабазухъ, гӀалимзабазухъ, церехъабазухъ. Гьез нилъеда малъула Аллагь, аварагас кин хьвадеян абулеб бугебали. Гьелда рекъон гьабизе ккола нилъеца динги, гьелда рекъон гьабизе ккола нилъеца дуниялги, нилъерго нафсалъе бокьухъе гуро. Лъабабилебги нилъ гьалаг гьарулел, гъоркь рехулел жо буго إعجاب المرء برأيه. Жакъа бищун тӀибитӀараб, гӀамлъараб унти буго гьеб. Чиясда жиндирго гӀакълу, жиндирго гӀелму, жиндирго бичӀчӀи лъикӀ бихьи, берцин бихьи. Живго жиндаго рази вукӀин. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас бижараб 100 процент гӀакълуялъул 99 процент кьун букӀуна нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. 100 процент гӀакълуялъул. ХутӀараб цохӀо процент гурони гӀакълуялъул, киналниги аварагзабазениги, гӀалимзабазениги, гӀакъилзабазениги тӀолго халкъалъе цохӀо процент гурого кьун гьечӀо. Гьеб 99 процент гӀакълуялъулгун кьейгун цадахъ, БетӀергьан Аллагьас гӀазза ва жалла нилъер аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «شاورهم في الأمر». Дуца, авараг, гьел асхӀабзабазда гӀакълу дандбай, мушавара гьабе. «وأمرهم بالمشاورة», дуца гьездаги амру гьабе, нужеца гьабулеб жо дандбан гурони гьабуге. Дов муфти кӀудияс бицунеб рагӀун бугӀан, дида цояс абун бугила, жиндиейин гьаб гӀакълу къваригӀунци гьечӀи, жинца гӀодобе рехулеб бугин гьаб гӀакълу. Вагь, щай дуца гьедигӀан кутакаб жавгьар гӀодобе рехулеб, дуе гьеб щай къваригӀун гьечӀи абураб мехалъ, дос абун бугила, щай гурогоинха, жегиги жиндие къваригӀараб мехалъ жиндихъ батараб жо гурин гьеб. Жиндие гьеб щибизе? Доб жо буго гӀакълу. Доб гӀакълу кӀудияс абухъе, нилъее къваригӀиндал чидахъ батулеб жо буго. КъваригӀараб момент нилъехъ букӀунаро доб. Цойгиясухъ букӀуна доб. Щай гъоб Аллагьас гъодин бижара гъоб? Щай гурого, нилъеца гӀакълуги дандбазе, нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀги рукӀине. Дуда жо гьикъараб мехалъ, гӀакълу дандбараб мехалъ, дуе щиб лъугьунеб? Мун вохула, мун кӀудияв гӀола, дур гъосда гьоркьор лъикӀлъула, ракӀ битӀула, нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀиналъе гӀоло. Цинги гьелъ жакъа нилъеца бокьарав чияс сундухъни балагьичӀого, дугьаргъан босун, цо гӀалимчиясде рагӀи абула. ГӀалимчияс абураб жо мекъи бугин абула. ХӀатта устар, тӀарикъаталъул устарасде рагӀи абула. Гьес абураб жо осудить гьабула. Агьлулъун вукӀине кколарищ чи, доб осудить гьабизе кканани? Дос абураб жо бичӀчӀизе кколарищ? Заманалъул унти буго ккечӀеб бакӀалде ракки. Жиндир иш гуреб жо цӀехезе лъугьин, бицине лъугьин, гьабизе лъугьин ккола, жинца гьабизе кколеб жо гьабунгутӀиялъул гӀаламат. Жинца гьабизе кколеб жо гьабулев чияс, бицине кколеб жо бицунев чияс, бицине кколареб, гьабизе кколареб жоялде гъосул ирга щоларо. КӀиабилеб хӀадисги бицун тела, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تتمنوا لقاء العدو». Жакъа заман буго кутакалда тушбаби гӀемераб. Нилъеде хӀусуд чагӀи цӀикӀкӀараб, несправедливость тӀибитӀараб, зулму, зарал, хӀалихьалъи, мекълъи-тӀекълъи гӀемераб. Нилъее нафсалъе къоригӀун букӀуна, доб нилъеда аскӀоб хӀалихьадаб жо, мекъаб жо, зарал-зулму гьабурав чиясе данде зулму гьабизе, данде зарал гьабизе, досдасан рецӀел босизе, хвезегӀан хӀалтӀула нилъ, нилъее квешлъи гьабурасе данде квешлъи гьабизе. Гьеб жоялъ нилъ кире рачунел гӀелеккине цо лъикӀабун. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تتمنوا لقاء العدو». Воре нуж, нужеда анищан ккоге, хьул лъоге, гьеле гьел тушбаби, зарал гьабурал чагӀи, гьезда дандчӀвазе. Анищан ккоге нужеде, бокьуге нужее гьеб. «واسألوا الله العافية», кидаго даимго нужеца гьаре Аллагьасда, БетӀергьан Аллагь, дуца ниж зарал, зулму, хӀалихьалъи, мекълъи-тӀекълъи, балагь-къварилъи, ургъел-пашманлъиялдаса цӀунун хьихье абун гьаре кидаго. «فإذا لقيتموه», амма нужер рахъалдаса сабаб ккун букӀаниги, ккечӀого нужедаго байчӀого букӀаниги, нагагьлъун нужеда тушман дандчӀванани, ай, нужее цо чияс зулму гьабунани, зарал гьабунани, хӀалихьалъи, мекълъи-тӀекълъи хӀалтӀизабунани, «فاصبروا», нужеца нужеда аскӀоб гьабураб жоялда сабру гьабе, жаниб баче, тӀаса лъугьун те. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьаб хӀадисги бачун хъвалеб буго. Гьаб буго гӀелмуялда жаниб бищун тӀасияб нух. Бищун жинца бакӀ кколеб, бищун борхатаб, бищун гӀелмуялъул тӀасияб нух буго гьаб. «والحذر الحذر», вореги, вореги цӀуне абун, вореги, вореги абун лъазабулеб буго ХӀасан устарас, нужее зарал гьабурасе данде зарал гьабуге, зулму гьабурасде данде жо гьабуге, рецӀел босизе нуж хӀалтӀуге, лъугьунге. Лъугьанани, Аллагьас нужеде тӀаде тӀамула, нужеда нахъчӀвазе кӀолареб бакӀалдасан кӀоларев чи, кӀолареб къуваталъул. КигӀан нуж ругониги пострадавший. НужетӀа зулму ккараб, нужее хӀалихьалъи гьабураб, нужее зарал ккарал чагӀи нуж ратаниги, нужее гьабуралда данде жо гьабизе нуж лъугьараб мехалъ, Аллагьас нужетӀе тӀамула, нужеда нахъчӀвазе кӀолареб къуваталъул нужее зарал-зулму гьабизе чи. Гьанже суал баккула, щайха БетӀергьан Аллагьас додин нилъеде тӀаде чи тӀамулев? Цо чияс хӀалихьалъи гьабулеб буго дие, гъосда гьабураб хӀалихьалъи хӀехьечӀого данде жо гьабизе лъугьараб мехалъ, цоги жеги кутакалда зулму гьабизе чи тӀамулев вуго дитӀе. Щай тӀамулев Аллагьас? Щай гурого, дов чияс дида зулму гьабизе тӀамурав чи Аллагь гурищ вукӀарав? Ва мун Аллагьасдайищха рази гьечӀев? Дуе хӀалихьалъи, зулму, зарал, мекълъи-тӀекълъи дуда аскӀоб гьабизе, «خيره وشره من الله تعالى» абуларищ нилъеца къол щвев какда цебе? Дов дуе лъица, вац, гьавурав, Аллагьас гурищ? Дов чи Аллагьас гурищ дутӀе тӀамурав? Элдайищха мун рази гьечӀев? Абиларищ нилъеда Аллагьас? Абула. Ва дица гьабураб жоялде хӀехьечӀого, дица гъо дутӀе тӀамун вукӀана, тӀоцебесеб иргаялда, дуца цо пуланав чиясе гьабун букӀун, долъухъ данде. الجزاء من جنس العمل. Дуца гьабуралда релълъараб дуеги гьабизе. ДутӀа гурхӀун тӀамун вукӀана. Дуца гьабуралъухъ гьабги гьабун, гьанибго гъовги тӀаса лъугьун тун, дова мун Аллагьас цеве щвараб къоялъ лъикӀ вукӀиналъе гӀоло. Доба гьабизе тун букӀарабани, дуе квеш букӀана. Цо кӀиабизе, нилъер хӀал бихьизе, нилъер мунагь чуризе, нилъер даража цӀикӀкӀине. Аллагьас абулеб буго: «ولنبلونكم». Гьедулев вуго Аллагь Къуръаналда: «Дица нужер хӀал бихьичӀого тезе гьечӀо». Аллагьас нилъер хӀал бихьула бечелъи кьун. Аллагьас нилъер хӀал бихьула сахлъи кьун, хъулухъ кьун, лъимал-хъизан кьун, гӀагарлъи кьун, Цинги гӀадамаца кӀодо гьавун, Аллагьас нилъее хӀалбихьула унтизарун, балагьал риччан. Цинги гӀадамазда жаниб, гӀадамаца инжит гьаризе тӀаде гӀадамал тӀамун, зулму гьабизе чагӀи тӀамун, мискин гьарун, пакъир гьарун, батӀа-батӀайиса бихьула Аллагьас хӀал. ГӀелму кьун хӀалбихьула Аллагьас. Кибе гъоб гӀелму хӀалтӀизабулеб бугебали, бечелъи кьун хӀалбихьула Аллагьас, кибе гъос гъоб бечелъи хӀалтӀизабулеб бугебали. Унтизарун хӀалбихьула Аллагьас, батӀа-батӀайиса Аллагьас нилъер хӀалбихьула. Гъобги хӀехьечӀого нилъ данде жо гьабизе лъугьараб мехалъ, Аллагьас нилъее нахъчӀвазе кӀолареб рахъаласан тӀаде жеги зулму-зарал гьабизе чи тӀамула. Жакъа заман буго гьеб хӀалихьалъи, зулму-зарал цӀикӀкӀараб заман. Гьелъие нилъее бищун кӀудияб дару буго тӀаса лъугьун тей, Аллагьасде тӀамун тей. Даже гъосе хьами квешаб дугӀайцин гьабичӀого, дов чи Аллагьасде тӀамун тей. فإن المسيء سيكفيه إساءته. Аллагьас гӀезабула гъосул квешлъиялъ, жинцаго гӀезабула гъосе. Аллагьас гьабула гъосе. Нилъ лъугьанани тӀаде босун, Аллагьас дов нилъеде тӀамун тола. Гьебмехалъ нилъеда данде рахъун бажарунаро. Нилъеца Аллагьасде тӀамунани, Аллагьас жинцаго тӀаде босула дов. Дица бицунеб жо бищунго нилъее лъикӀаб жоги буго, амма кутакалда нилъее захӀматаб жоги буго. БукӀаниги цо дагьабниги, цинги гьеб жо ракӀалде щвезе, гьелда тӀадги хӀалтӀизе Аллагьас тавфикъ гьабеги. Нужер росуялда, жамагӀаталда, хъизан-лъималазда баракат лъеги, балагьаса цӀунаги. Нужее бачӀунелъунги гӀумруги баракат бугеб кьеги. ГӀумруялъул нухда кьун течӀого, ахираталъул нухдаги Аллагьас нужее талихӀги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо кӀиго суал буго гьаниб. Искъат ва кафарат бахъиялда тӀасан бокьинаан цоги нухалъ бицине. Дагьабги кьваризе гьабунила улугъа. Лъицани хӀехьоларо кьваризабураб жо, къой чӀужуялъа хӀехьоларо кьваризабун абураб жоги гьабураб жоги. Цинги жамагӀаталъищ хӀехьолеб? Кьваризабизе бегьуларо. Берцин гьабун, тамах гьабун, нахги бахун. Бицинеги ккола, гьабизе ккола. Искъат бищун хварав чиясда хадув гьарулел жалазул пайда бищун цӀикӀкӀараб жойилан абула искъаталде. Искъатги кафаратги цого магӀнаялъул жал руго гъол. Гъо буго, Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор ккараллъун ругел мунагьал, гъалатӀал, штрафал кьеялда абулеб жо буго. Искъат буго доб, кьезе жо дагьаб гурого гьечӀеб мехалъ, хӀила гьабун, гӀемерлъизабун, цинги кьун, нахъе босун, кьун, нахъе босун гӀемер гьабулеб къагӀида. ХӀанафи мазгьабалда бугеб нух. Цинги нилъеца гьел гӀадаталги лъугӀизарун, искъат кафараталде буссинабе расходал. Гьеб жо нилъее пайда цӀикӀкӀараб жо буго. Кафарат букӀуна какалъул, кӀалалъул, Аллагьасда гьоркьоса хӀукъукъазул букӀуна кафарат. Цойги кафарат букӀуна. Масала, нилъ руго, цинги коммунистазул режим тӀад букӀарал гӀадамал. Доб заманалъ вагӀза-хабарги гьечӀеб, машгиталги къараб, мадрасабиги къараб, гӀалимзабиги выселить гьарураб, гӀасилъи, пасикълъи кутакалда тӀибитӀараб заманалъ рукӀана нилъ. Доб мехалъ хъулухъалда ккараб, доб мехалъ колхозалда, совхозалда ккараб, гӀи-боцӀуда ругеб мехалъ вехьлъуда ккараб, армиялда ругеб мехалъ ккараб, студенталъ ругеб мехалъ ккараб, гӀолохъанаб мехалъ гьаглъиялда ккараб, цоясухъа бахъараб, цоясухъа бикъараб, цоясухъа хӀал гьабун ккураб, гӀодоб батун кодобе босараб, бетӀергьанчи лъалареб, лъие кьелеб, кибе бецӀилеб лъалареб, гьеле гьединал жалаздаса гьабизе, гьездасаги гьабизе ккола цоги кафарат. Гьаб кафарат буссинабулеб бакӀ буго масалихӀул муслимин, байтул-мал, бусурбабазул гӀамма пайда босулеб бакӀал. Нух, лъим, къулгӀаиц, кьо, ток, гъветӀ-рохь, боцӀи-панз, бусурбабаса гӀамма пайда босулеб бакӀал, машгит-мадраса, ахиралда гуро абизе кӀоларо дила, гъолъул кигӀан тӀоцебе абизе бокьаниги. Машгит-мадраса. Цинги гъоб бакӀалде буссинабула, цинги гьагъадинаб жоха. Амма доб Аллагьасда гьоркьосе хӀукъукъазул кафарат, доб унеб бакӀ буго мискин-пакъиразул чахьал. Мискин-пакъиразе кьезе ккола. ХутӀараб доб закат гӀадин, цогидал чагӀазе кьезе бегьуларо доб. ЦӀи бусурманлъаразе кьезе бегьуларо доб кафарат искъат. Цинги доб налъулазе кьезе бегьуларо доб, кьун щоларо доб. Гьебмехалъ цогидаб дол гъазаваталъул чагӀазе, гъолда релълъарал дол микьго тайпаялъул, дол хутӀарал тайпабазе щоларо, цохӀо мискин-пакъиразе гурони искъат кафарат щоларо. Хвелалдеги гьабулеб букӀуна искъат кафарат. Хун хадуб гьабулебги букӀуна. Ассаламу гӀалайкум. Ригьиналда тӀасан ва рукъзал къачӀай тӀасан бокьилан бицине. Гьебги гьагъабго гӀадатазул суал буго. Нужеца цинги тӀобитӀулеблъун бугеб хвел гӀелги, ригьин-цӀаги, церехъабаз малъухъе, муфтияталъул хӀукмуялда рекъон, цинги цӀакъго хира гьабичӀого, гӀадатал гӀемер гьаричӀого, бихьизабураб къадаралда гӀорхъо тӀасан гьабе гьел жал. ГьабичӀунани, нужер ригьналги рихизе руго, баркат гьечӀолъиги бихьизе буго, нужер хваралги цинги хабалъ гӀакъубаялда рукӀине руго, чӀаго гьезиги гӀакъуба гьабизе буго Аллагьас. Гьеб жо нужеда бичӀа. Щайгурелъул гьеб жо, цинги добаса гьаниса бачӀунеб закон гуро гьеб жо. Законгицин шаргӀалъ тӀубазе бихьизабула. Гьеб Аллагьасул нух буго гьеб, нилъеда бихьизабулеб жо. Гьеб жо нилъеда абулел чагӀи тӀарикъаталъул устарзаби руго, муфтият буго, гӀалимзаби руго. Гьезда данде рахъарав чиясда сагъаб къо бихьуларо. Хобалда тӀад чӀинхаллъиялдаса ва гьелда тӀаде къулгьу цӀали ва байрахъ чӀвай, занал мурамуралъул лъей. Хобалда тӀад чӀинхал лъей, гьеб тӀехьалда бугеб жо буго гьеб. ГӀемерал чӀинхал лъейилан хъван бихьичӀоха дида, дида бихьана лъабго чӀимих лъейила, кӀиябго шагьадатги тӀаде битӀун, къулгьуги цӀалун. Доз дов хварасе нугӀлъи гьабилила, гьав чи Аллагьги цо гьавулев, аварагги ритӀухъ гьавулев чи вукӀанилан, гьелъул пайда букӀинилан. ГӀемерал гъоба, цо матик чӀолей гӀадин, чӀинхалги тӀиритӀун, тӀад асфальт тӀезе гӀадин хӀадуричӀого хоб тӀасан. Цинги тӀехьалда хъвавухъе, малъухъе гьабунани лъикӀаб букӀуна. Гьанже байрахъ чӀвай цо Аллагьасул валиясул, гӀалимчиясул яги шагьидасул, цо гьаниб хасав, машгьурав чиясул гурони байрахъ чӀвазе гьечӀо, хасаб гӀаламат гьабизе гьечӀо. Гьезие чӀвазе бегьула, лъикӀаги букӀуна. Занал мраморалъул гьаби какараб жо буго. Расходал заназде гьаруге, цинги расходал гьаре, доб садакъатун жария, билълъанхъулеб садакъа, доб заниялъухъ унеб расход, цинги доб билълъанхъулеб садакъа, нух, къулгӀа, иццкьо, гъоб гӀамма пайда босулеб бакӀалде буссинабе, заниялъул дов чиясе цо нилъее цо лъикӀаб тӀад ретӀел ретӀараб мехалъ, букӀуни гӀадинаб приятность букӀани гурого, дов хварасе пайда букӀуни жо гуро доб. ЧӀагоязе заралги букӀуна доб, доб мраморалъул зани чӀвагеян шаргӀалъ абун букӀиналъ, цо кӀиабизе доб заниялъухъ кьолеб гъоб гӀарац исраф гьаби хӀарамаб букӀиналъ. Дов хварас жиндасан гьаб чӀвай абун васият гьабун бугони, досиеги кӀал гьикъи букӀун долъул. ШаргӀалда бегьулареб жо, лъикӀаб гьечӀеб жо жинда хадуб гьабугеян абун васият гьабун гьечӀунани чияс, чӀаго ругез хваразда хадуб гьабураб шаргӀалда данде кколареб жо сабаблъун хварасе гӀакъуба гьабизе буго. Гьеб жо лъай. Рузман къоялъ рузманги бан къаде какда хадуб, сапаралда вукӀаго, бакъани как тӀаде босизе бегьулищ? Нилъер Дагъистаналда къаде как рузманалда хадуб балеб бакӀалги руго, балареб бакӀалги руго. Къаде как рузманалда хадуб бангутӀи вагьабиял рукӀиналъ баларел яги вагьабиязул унти бахиналъ баларелги руго цо-цо. Цо-цо базе кколареб букӀиналъ, дов 40 чиги гӀун букӀине кколеб къагӀидалъ шаргӀалда рекъон, анкьго как тӀалъуларелъул щуго гурони, къаде как хадуб бачӀуни гӀолеб хӀал жамагӀаталъулги гьабун, букӀине кколеб къагӀидалъ гъодин бачӀого толелги руго. Гьанже доб хӀакъикъаталда къаде как хадуб базеги ккечӀого, бачӀого толеб цохӀо рузман балеб бакӀ бугонани, гьев чияс бакъани как рузманалда данде босула, рузман цоги какалда данде босуларо. Рузманги бала, рузман балеб мехалъ гъос ниятги гьабула бакъани тӀаде босизе абун, хадуб цинги бакъани какги бала тӀаде вахъун, къокъ гьабун бокьаниги, халат гьабун бокьаниги. Амма суал буго, гьанже рузманалда хадуб къаде как балеб бакӀалъул. Гьанже хал гьабизе ккола, гъоб къаде как хадуб байи кин бугебали. Цо-цо бакӀалда къаде как хадуб балеб букӀуна базе ккеялъ. Ай 40 чи гӀечӀонани, доб къаде как базе парз бугелъул абун балеб букӀуна, гъоб бакӀалда паразаяб жо къаде как букӀуна. Къаде какалда данде босизе ккола гъоб. Рузманищ паразаяб бугеб, къаде какищ паразаяб бугеб, кӀиго паразаяб букӀине рес гьечӀелъул, паразаябалде данде босизе ккола доб. А дополнительно ихтияталъе балеб жоялда данде босуларо доб. Цо-цо бакӀалда 40 чи гьечӀонаниги, рузман кӀвар бугеб жоги бугелъул, лъабго чи вугонаниги, рузман базе кколин абулеб рагӀиялда нахъе лъун балеб жо букӀуна доб рузман. Долда данде босуларо доб, хадуб балеб къаде какалда данде босула доб. Амма хӀакъикъаталда доб рузман базе кколеб бакӀги букӀун, къаде как гьадинго ихтияталъе, дополнительно мухӀканлъиялъе балеб бакӀлъун бугонани, доб къаде какалда данде гуро бакъани как босулеб, рузманалда данде босула. Хал гьабизе ккола кӀиябго какалъул кинаб паразаяб бугебали. Жегиги унтараб суал буго гӀадаталда тӀасан. Имамас абуралда нахърилълъун гьабизе. Гьабулеб гьечӀилаха. Халат ккун ккелилан хӀинкъун гурени, абизе буго, гӀемераб жо бихьизе бокьила гьанжеда. Гьал гӀадатал, нилъеца гӀадатазе гьабугехъа лагълъи, Аллагьасе гьабе. Цинги гӀубадул гӀадат, гӀадатазул лагъзаллъун рукӀунге, Аллагьасул лагъзаллъун рукӀа. Цинги гьеб тӀолго жамагӀат бакӀараб бакӀ бугелъул абизе бокьараб жо батила гьеб. Цинги гьеб жо муфтияталъ гьабураб хӀукму буго гӀадатал лъугӀизаризеха. Нилъ садакъа гьукъизе вагьабиялги гуро. Нилъеца садакъаги гьукъуларо, нилъеца гьукъулеб жо буго садакъа гьабулеб къагӀидаялъул исраф кколеб, гӀадада холеб, мискин-пакъиразда зулму кколеб, мунагь кколеб, питнаялде бачӀунел гьагъал садакъаби руго нилъеца хвезарулел. Жакъа гӀорцӀараб заман буго, ракъараб заманалъ гьабулеб букӀараб жо жакъа гӀорцӀараб заманалъ гьабизе бегьуларо. Садакъаялъул къагӀида хисизабизе къваригӀун буго. Цинги хварасда хадув бищун лъикӀаб букӀунеб къагӀида, лъалев чи, гӀалимзаби рукӀуна, дибирзаби рукӀуна, гъоз малъараб гьабе. Гъозда нилъедаса цӀикӀкӀун лъала цере рукӀарал умумуца щай гъодин гьабулеб букӀараб, кин гьабулеб букӀараб, гъолъие гӀилла щиб букӀараб. Цинги гъобги лъачӀого гьабулеб жо гуро гъоб. Нилъер хваразда нилъ гурхӀун ратанани, нилъго хвараб мехалъ нилъеда чӀагоял гурхӀизеги бокьун батанани, нилъ церехъабазухъ гӀенекке. Материнский капитал хӀежалде ине бегьулищ? Ва гьелда машина босизе бегьулищ? Сунде босине гьабизе лъикӀаб бугеб? Гьаб материнский капитал щиб жо, гьелъие жаваб кьезе ккани, материнский капитал законалда доб сундуе бихьизабурали бичӀчӀизе ккола, дида бичӀчӀуларо гьеб жо. Лъималазе бихьизабураб жойищ доб, эбелалъе бихьизабураб жойищ доб, инсуе бихьизабураб жойищ доб. Цинги инсуца лъималалъе маслихӀаталъе хӀалтӀизабизе бегьулеб жойищ доб. Гьеб мехалъ сундуе бихьизабураб жо бугебали бичӀчӀуларо доб, долда рекъон къотӀула долъие хӀукму. Дица гьелъие жаваб кьеларо. цо дагьаб цӀикӀкӀун лъалезда гьикъе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъ ругел заман буго, кинабниги чияс жинца гьабизе кколареб, жинца бицине кколаребщинаб жоялъул ургъел гьабулеб. Жинца ургъел гьабизе кколаребщинаб жоялъул чияс ургъел гьабулеб заман буго. Гъоб кколаха жинца ургъел гьабизе кколеб жо гьасул гъоркьа хутӀи. Чияс жинца гьабизе кколеб, жинца абизе кколеб жоялъул ургъел гьабулеб бугонани, цогиясде гьасул ирга щоларо. Доб буго долъул гӀаламатха. Жакъа нилъеда рихьула, цинги чияр гӀайибал рихьула нилъеда, нилъерго гӀайибал нилъеда рихьуларо. Дие бицин бокьараб жо буго, тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ, щай абунани гьаб ЧӀарада район абизе бегьула бищун тӀарикъаталъул районилан. Гьеб тӀарикъаталда, хӀакъикъияб тӀарикъаталда, хӀакъикъияв устар кодо щвеялда бащадаб давла, нигӀмат, бусурманчи ватун, МухӀаммадил умматалъе чи ватун хадув, цоги дуниял-ухраялъул цоги нигӀмат гьечӀо гьелдасаги кӀудияб. Гьагъаб жо нилъеда бичӀчӀизе къваригӀун буго. Чанги чиясул гӀумру уна, тӀарикъаталда гьавула гьагъав, тӀарикъаталда гӀола гьагъав, тӀарикъаталда хола гьагъав, гьебмехалъги гьагъасда жеги бичӀчӀун букӀунаро щиб жо тӀарикъатали. ГьедигӀанги бичӀчӀун бахъунареб, лъан бахъунареб жо буго тӀарикъат. Доб бичӀчӀула долда гӀамал гьабураб мехалъ, доба жани хӀалтӀи гьабураб мехалъ, дозмалъухъе хьвадараб мехалъ бичӀчӀулаго. Бицун доб бичӀчӀуларо. ТӀарикъат буго, бихьун гурого бицун бичӀчӀулареб жо. Бихьун бичӀчӀизегӀан бицинчӀого тезеги бегьулареб жо. Жакъа нилъер муридзабазул хьвада-чӀвадиялъухъ балагьараб мехалъ, ну, МадихӀажица абухъе, гьадал устарзабаца воспитать гьарурал чагӀи ругоха гьал абун, абунани цоги агьлулъун гурев чияс, гьеб жо нилъеда гӀайиб гьечӀи гьеб жо абизе тей. Ругищ гьадал устарзабаз воспитать гьарурал чагӀи гӀадин нилъ? Устар вуго аварагасул ирсилав. Авараг чӀаго вугеб мехалъ, нилъеда гьабаалда цеве авараг вукӀаравани, гьесул кинаб гьесдехун рокьи букӀине кколеб букӀараб, гьесдехун кинаб нахърилълъин рукӀине кколеб букӀараб, гьес малъараб кин гьабизе кколеб букӀараб, гьесул адаб кин гьабизе кколеб букӀараб, гьединаб адабги, рокьиги, нахърилълъинги, релълъенлъиги жиндехун букӀине кколев чи вуго устар. ТӀарикъаталъул тӀоцебесеб адабазда букӀуна, устарас нилъее замечание гьабунани, гӀайиб чӀванани, тагӀзир-гӀадлу гьабунани, мунила кутакалда вохайила. Гьелейила дуе дару. Аммайила устарас мун веццанани, кӀодо гьавунани, гьев дуда берцин кӀалъанани, кутакалда хӀинкъайила мун. Гьелейила дуе мун чӀвазе кьолеб загьр ругин закъум. Гьанже гьеб правилалда нилъго борце нилъеца. Нилъ кинан ругел? Устарас лали киса, устарасда кӀалтӀа вугев чияс нахъе чӀванани, барщун нахъе уна, мурид тӀокӀалъ вачӀунаро устарасухъе. Устар жинда кӀалъачӀунани, яги устарас замечание гьабунани, бащула нилъ. Устар берцин кӀалъанани, устарасда цадахъ сурат бахъизе щванани, рохиялъул кутакалъ роржун ине гӀагарлъула нилъ. Гьебищха муридзабазул букӀине кколеб? Жакъа муридасул игӀтикъад букӀине ккола, тӀоцебесеб Талхисул МагӀарифалда, тӀоцебесеб таргъибалда хъвалеб буго. «ولولاه», гьав устар гьечӀевани, жив Аллагьасе щоларилан рекӀел чӀей букӀине кколила. Жиндие щолебщинаб нигӀмат, диналъул букӀа гъоб, дуниялалъул букӀа гъоб. Жиндие щварай чӀужу йикӀа, кьурал лъимал рукӀа, машина букӀа, кинабниги нигӀмат устарасул азалалдаго равхӀаниялъул баракаталъ щвараблъун игӀтикъаде рекӀел чӀей букӀине кколила устарасде муридасул. Цинги гьединаб игӀтикъадги, гьединаб рокьиги гьев устарасе гьечӀонани, гьев устарасдасан щибниги баракат, пайда муридасе щоларила. «ولو صحبه أكثر من 30 سنة». Гьев устарасулгун гьалмагълъи дуца гьабунаниги 30 соналдасаги цӀикӀкӀун заманаялъ, щибниги пайда дуе щоларила. Цо гьитӀинаб къиса буго, мурид кинав чи вукӀине кколели лъазе мисалалъе, ХӀасан устарас гьебго тӀехьалда хъвалеб. Цо мурид вукӀуна, цинги ХӀайдар абурав чиясул мурид вукӀуна, цойги устарасул рибатӀалде, гъосул мажлисалде ккун. КъутӀбуддин ХӀайдар абурав шайхасул мурид. Гьав вакъун вукӀуна мурид, вакъараб мехалъ гьас жиндирго рекӀел гьумер, ракӀ, жиндирго устар КъутӀбуддин ХӀайдаридеги буссинабун, ракӀалъ абула гьас кӀалалъ гуреб: «Я, дир устар КъутӀбуддин ХӀайдар, дун вакъун вуго, дие кваназе квин кьейилан». Гьасул ракӀалде ваккула гьав вугев мажлисалъул бетӀергьан устар. Цойги устар, гъо мажлисалъул бетӀергьанав устар. Гьав вакъун вукӀинги лъан, дос жиндирго хадим, хъулухъчи витӀула: «Утайин, дир вас, гьав квенги босун, гьадав дарвищи, гьадав муридасе гьав квенги босун а». Досухъе квенги кьун, дос квен кваназегӀанги чӀа аскӀов, дос щиб жо абулаялиги хал гьабун вачӀа. Инеги ун досие квенги кьун, дов кванан вахъинегӀанги аскӀов чӀун вачӀуна гьав. Гьикъула гьас устарас гьав витӀун арав хадим-хъулухъчиясда: «Кьурабищ квен, щиб дос гьабураб? Кинав чи дов ватарав?» «وجدته أبله». КӀудияв ахӀмакъ, гӀабдал ватанила жиндевила абула гьас хъулухъчияс. Ва кинав чи ватарав дуда гьев, щай гьев ахӀмакъ вукӀуневилан гьикъидал, дос абула: «يأكل طعامك ويشكر قطب الدين حيدر». Дуца кьураб квенги кваналеб, КъутӀбуддин ХӀайдарие баркалаги кьолев чи ватайна жиндие, кӀудияв гӀабдал ватайна. Гьанже гьав устарас гьав хадимасда, хъулухъчиясда абулеб жоялъ гӀенекке, гьас абула гьосда: «ينبغي لك أن تتعلم منه المريدية». Гьев чи гӀабдал гуро, гьев чи ахӀмакъги гуро, гьев вуго унго-унгояв хӀакъикъияв мурид. Дуеги рекъола кинав чи мурид вукӀуневали гьесдасан лъазабизе. Гьеле гьединав чиха мурид вукӀине кколевилан. Жакъа нилъе хал гьабе, нилъеца щиб гьабулеб? Цинги щибаб жоялъулъ ифратӀги, тафритӀги, кӀиябго рагӀал какараб букӀуна. Цинги цо-цо муридзаби рукӀуна. Цинги жив къвакӀун щулаго чӀарав мурид вугилан, цо-цо гӀорхъулъа арал жал гьарулев, жиндир ирга щвечӀеб бакӀалде ваккулев, гьелдагун цадахъ жинца жиндир устарасул адабги толев. Муфти КӀудияс абулеб буго, цо пуланаб росулъила, цин гьеб жо бицинила гъос абулеб буго, нужехъе вачӀананила муридги цойги чиги, цоцазда гьоркьоблъиги хун, дагӀибги ккун. Нужеца мурид ритӀухъ гьавуге, муридасде гӀайиб гьабе, дов цоябги ритӀухъ гьавун ритӀе нахъе. Нужехъе вачӀананила кӀиго мурид, цоцазда гьоркьоблъиги хун, дагӀибги ккун. Нужеца кӀиявго гӀайибги гьабун нахъе витӀе, цоявниги ритӀухъ гьавуге. Кинав муридила вукӀунев, мурид гурев чиясулгун дагӀба гьабулев, досие уступка гьабизе кӀоларев, доб иш дагӀбаялде биччазе гьукъизе кӀоларев. Кинав кӀиго муридилев вукӀунев цоцалъ дагӀбадулев? Жинца гьеб жо гӀадада абулеб жо гурила гьеб. Гьеб жо абилъи бугила гӀилла. Цо пуланаб росулъила 10 чи вугила мурид. 10 чи гурони тӀокӀав муридги гьечӀила. Гьев 10 муридасда гъорлъ кӀиго чи вугила хатму цӀализе изну кьурав. Гьеб жо кколаха устарлъиялде гӀагарлъараб макъам. Хатму цӀализе изну кьураб. Гьеб росулъ жани кӀиго бакӀалда хатму цӀалулела. Щайила кӀиго бакӀалда хатму цӀалулел? Гьав кӀиявго хатмуялъе изну бугев чи цо мажлисалда гӀодов чӀезе бегьуларого рукӀун. Барщун, ракӀхун. Гьел чагӀи хатмуялъе изну биччагӀели кисайила рукӀуни, муридзабицин гурила гьел. Нилъ гьечӀищ жакъа цоцазда ракӀхун? Нилъ ругищ цоцазда гьоркьоб гьуинлъиялда? Нилъер кинаб хӀал бугеб? Гьелъие ургъизе ккеларин нилъ. Нилъеца обсудить гьабула имамас абураб жо. ГӀайибги щола, гъолда гъорлъа гъалатӀалги рищула. Росдал имамасде ирга щун чӀоларо, районный имамасде кӀалъала. Жеги тӀадехун кӀалъала, муфтиясде кӀалъала, устарасде кӀалъазе нахъвахъунаро нилъ. Устар щив чи кколев? Кинав чиясе устарлъи кьолеб? Ижтигьадалъул даражаялде щвечӀев чиясе устарлъи кьоларо. Гьеб щиб даража кколеб? Гьеб жо ккола хӀанафи, хӀанбали, малики, шафигӀи. Къуръан-хӀадисаласа гӀелму, къиямасеб къо чӀезегӀан бокьараб хӀукму бахъизе кӀолеб гӀелмуялъул даража. Гьеб ккола кинавниги устарасул макъам, кинавниги валиясул макъам. Дов МухӀаммад ГӀариф афандиясул хӀакъалъулъ абун буго, СагӀид афандияс, къуддиса сирругьума, гьаб дуниялалда бугебщинаб гӀелмуги лъугӀизабун, тӀахьалги рухӀун, цохӀо кӀиго жилдалда гьоркьоб бугеб Къуръан кодобе кьунани, МухӀаммад ГӀариф афандиясда кӀвелаан полностью ункъабго мазгьаб, полностью гӀилму восстановить гьабизейилан. Гьеб жо ас досул хӀакъалъулъ абуниги, жиндилъго бугеб жолъидалго. Дов цоцазе сипат гьабун гурого, жидеего сипат гьабуларелъул. Доб буго щибаб устарасе бугеб жо. Жакъа муридас устарас гьабурабниги абурабниги жо жиндир гӀакълуялда, жиндир гӀелмуялда, жиндир бичӀчӀиялда борцунев чи мурид вукӀунаро. Кинан борцунев? Аллагьасулъги паналъарав, аварагасулъги паналъарав, дуниялги жиндие бокьуларев, дуниялалъул цинги тӀолго дуниялги, Аллагьас абухъе, кӀараду квартӀиялда жиндие бащалъуларев. Цинги месед, заргӀадаса меседги, заргӀадаса гамачӀги аскӀобе ккунани, месед тӀаса бищулев чиясе устарлъи кьоларо, ракӀалъ месед тӀаса бищулев чиясе. Гьединал гӀадамал дуниялги бокьарал, дуниялалъги мехтарал, мунагьазги цӀурал, Аллагьасулъги паналъичӀел, аварагасулъги паналъичӀел чагӀаца нилъеца гьалал чагӀазе кин къимат кьолеб? Гьадаз гьабураб жо обсудить кин гьабулеб? Гьез мекъа жо абизе рес кин букӀунеб? ШаргӀалда данде кколареб жо гьез гьабизе рес кин букӀунеб? ШаргӀги цӀунулаго, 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 тӀаррадаги рахун, дораса гӀодор рачӀарал чагӀи гурищ дол? Доб жо нилъер гӀакълуялда, гӀелмуялда, тӀехьалда дида гьадин батана, гьес абухъе гьечӀоха абураб пикри бижулев чи мурид вукӀунаро. Гьеб тӀехьалда дуда батараб жоги, дуда бичӀчӀараб жоги, гьеб дур бичӀчӀунгутӀиялъ буго гьеб. Досдасан бугеб гъалатӀ гуро доб. Доб буго нилъер бичӀчӀунгутӀи буго доб. Досдаса мекъи жо букӀунаро. КӀиабизеги дие гьаб бакӀалда бакабахъ гьабизе бокьун буго, нилъер гьаб Дагъистаналъ гӀадин, жакъа къимат гьабизе ккарал чагӀи цониги гьечӀо. ТӀоцебе гьаб тӀарикъат СагӀудиязул ГӀарабиялъ букӀана. Цинги хадуб Турциялда добехун букӀана, Ираналдехун букӀана, Средняя Азиялдехун букӀана, Индиялда руго гӀемерал устарзаби силсилаялъ балараб мехалъ, гьаб тӀарикъат хьвадана киса-кибего дуниялалда, жакъа гьалъул тӀокӀел рацӀцӀалъи Дагъистаналде бакӀарун буго. Жакъа Дагъистаналда ругел хӀакъикъияв кӀиго устарасда гьоркьо Разногласие киса букӀуне, хӀакъикъи устарзабазул, муридзабазда гьоркьоб букӀунаро разногласие, нормальный чагӀи гьел ругонани. Жакъа нилъеца устарзабазда щиб жо гӀунтӀизабулеб бугеб? Нечезе кколарин нилъ. Нилъеца щиб жо обсудить гьабулеб бугеб? Аллагьас хӀакъикъиял муридзабилъун хӀалтӀизе, ниятги бацӀцӀад гьабизе, гьел устарзабиги рокьизе, гьезда нахъги рилълъине Аллагьас квербакъаги, тӀоцебе бицунез нижееги, гӀенеккаразда нужееги гӀамал гьабизе тавфикъги кьеги. Гьел устарзабигун цадахъ жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги Аллагьас рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъа къоялъ динияб идараялъ гьабулеб буго кутакалда гӀемераб хӀалтӀи халкъалъе. Нилъеда, нилъер иш лъикӀ букӀине, нилъеда дин малъизе, нилъеда лъикӀаб квешаб бичӀчӀизабизе, мехалъ квешлъиялдаса, балагьаздаса, къошеналдаса нилъ цӀунизе. Динияб идарайин абун, цохӀо гъоба жаниб бугеб цо зданиеги жанибги чагӀиги гуро, киналниги имамзабиги, районалъул имамзабиги, цоги-цоги киналниги хӀалтӀи, исламалъе хӀалтӀи гьабулевщинав чи ккола идараялъул чи. Гьанже гьеб хӀалтӀи лъикӀ цебе билълъине, идараялъ Дагъистан бикьун буго ункъо бутӀаялде. Гьелъул Горный территориальный округ абун буго, нилъер районги цадахъ бугеб, МацӀалъанкилъул район. Гьелда тӀад тарав, гьелъул тадбир гьабизе тарав ХӀасан-хӀажиясе кьелин рагӀи цо дагьаб нилъеда, нилъерго идараялъул хӀалтӀиги бицине, нилъедехун бугеб хӀалтӀиги, нилъер идалдехун букӀине кколеб отношениялъулги бицине. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Идараялъ гьабулеб хӀалтӀи бицинчӀониги, берал ругев чиясда бихьулеб батила. Нилъ жаниб ругеб замана буго гӀадамал рикь-рикьараб, цинги течениял гӀемераб, питна-зарал гӀемераб заманаха. Гьеб замана букӀинги хал гьабун, цинги гьеб аслияб динияб идараялъ гьабулеб бугеб хӀалтӀи буго гӀадамал цо гьариялда тӀад. ГӀадамазда гьоркьоса рикьи, данде ккунгутӀи, рекӀел хвей лъугӀизабиялда тӀад. Щайгурелъул диналдасан мурад гьеб жо лъидалха бугеб. Адамидасан байбихьун нилъер аварагасде щвезегӀан, гӀалайгьимуссалату вассалам, аварагзаби ритӀиялдасан, гӀахьал рещтӀиналдасан, шаригӀат-тӀарикъаталдасан мурад нилъ гӀадамал цоцазда гьоркьор гӀадамал гӀадин рукӀин, цолъи-вацлъи буго. Гьелъие гьабулел хӀалтӀаби руго гъолха. Масала, цере машинаби гӀемер рукӀинчӀо, гъоркье тӀаде къанагӀат гуро щолароан, щиб бакӀалда кин бугел лъалароан, гьанчи лъалеб буго. Щибаб бакӀалда ратулаан батӀи-батӀиял рузнамал, какил гӀужал. АскӀоб бугеб кӀиго росулъ бащдаб сагӀаталъ разница рузманалда гьоркьоб букӀунаан. Паракъат какги ахӀун, гӀенеккун чӀун гӀадамалги рукӀунаан. Щибаб росулъ жодор-жодор азкарал гьарулел къагӀида букӀана. Цинги дагӀба букӀинчӀо лъинеги. Гьанчи гӀадамал тӀаде гъоркье щвараб мехалъ, гӀадамазда бихьана щибаб бакӀалда батӀи-батӀиял гӀужалги, батӀи-батӀиял азкаралги, цинги как балел къагӀидалги, батӀи-батӀиял хвалил, ригьнал гӀадаталги, гьеб мехалъ гӀадамал цинги гъозда гьоркьо рикьалаби лъугьана, дагӀбадизе лъугьана. Гьанчи муфтиясул нухмалъиялда гъоркь, муфтият абула гьанже идараялда, доз гьал гӀадамал цолъиялъе кинаб хӀалтӀи гьабураб? Цинги хасаб отделги бищун, агьлулъун ругел гӀадамалги тӀаде тӀамун, какил гӀужал гьаруна. гӀадамал цолъиялъул мурадал. Щайгурелъул Дагъистан гьитӀинаб бакӀ, цинги 5-10 минуталъ букӀаниги, тӀокӀа тӀаде разница букӀине рес гьечӀеб, какил гӀужазда гьоркьо 1 сагӀатги 45 минутги жеги цӀикӀкӀунги разница какил гӀужазда гьоркьо букӀине бегьуларелъул, гӀадамал цолъиялда. Цинги азкарал цо гьаруна. Хатиягъул азкарал руго, бокьарас гьарулел, бокьарас толел, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ аварагасдасанги рачӀарал, бокьухъе гьаризеги бегьулел, гьаричӀо таниги, мунагьалдеги кколарел жал рукӀаниги, гӀадамал рикьулел рукӀиналъ, какил азкарал гьаруна кӀиго батӀиял. Цо гӀедегӀинчӀого, гӀодор риччараб бакӀалда гьарулел халатал азкарал, цо тӀаде-гъоркье чагӀиги рачӀунел, хехго гьаризе кколеб бакӀалда гьарулел къокъал азкарал. Хадубги, хвалилги, цинги ригьналги гӀадатазе гӀорхъи лъуна. Гьагъалго гӀалимзабиги ракӀарун, гӀалимзабазда тӀахьазеги ракизе тӀамун, нилъер гӀадатазда гъорлъ ругел лъикӀалги квешалги гӀадатал разбиратги гьарун, списокги гьабун, имамзабазда кодой кьун гьабуна. Хадубги, нилъеда гьоркьоб бугебщинаб рикьи сундалъун бугеб, гьанжелъизегӀан сундалъун букӀараб? Щивав гӀалимчи рикӀкӀун рикьи букӀуна. Кидал букӀунеб? Цинги дол гӀалимзаби цо гьаричӀеб мехалъ букӀуна. Щивав дибирасул жинда хадур рилълъунеб жамагӀат букӀуна. Щивав гӀалимчиясул жинда хадур рилълъунел атбагӀал рукӀуна. Щивав цӀаларав чи рикӀкӀун, цинги оппозиция букӀуна. Гьагъал цо гьаруна, гьарулеги руго жакъа муфтияталъ. Цинги вагьабиязда гӀунтӀун, муташайихзабазда гӀунтӀун, цинги киналниги гӀадамал цойдеги ракӀарун, гӀакълуги дандбан, кӀодоги гьарун, хӀурматги гьабун, тӀад хӀалтӀиги къан, хӀалтӀизарун. Щайгурелъул, гьаб динги дунялги нилъеца нилъее бокьухъе гьабулеб жо букӀунаро. Нилъее бокьухъе гьабун, кигӀан «وإن أحسنت وأحكمت» илан хъван букӀунаха. КигӀан Аллагьасе гӀоло ихсаналда бацӀцӀадго гьабуниги, кигӀан мухӀкамго рагӀа-ракьаде щун гьабуниги, цевехъанасда нахъвилълъинчӀого гьабураб жо къабуллъуларо. Гьелъие гӀемерал далилал руго, халат гьабизе бачинаро. Цинги, дица диего бокьухъе гьабиларищ динги дунялги абун жо букӀунаро. Цевехъанасда нахъвилълъун гьабизе ккола жо. Хасал рокъол жиндиего гьарулел жал батӀияб жо буго, общий жамагӀаталда гъорлъ жамгӀияб жо цевехъанасда нахъвилълъун гьабизе ккола. ГьабичӀунани гьев чиясул гӀибадат къабуллъи букӀунаро. Хал гьабе нилъеда, чӀужуялда абулеб бугеб Аллагьас: «Гьав росасе мутӀигӀлъичӀонани, дие мутӀигӀлъи дур къабул гьабуларо». Лъималазда абулеб бугеб: «Эбел-инсуе мутӀигӀлъичӀонани нуж, дие мутӀигӀлъи дица нужер къабул гьабуларо, бараб какги ккураб кӀалги къабул гьабуларо». Цинги гьагъалдаго релълъун, чи вукӀаго дуниялалъул хӀаким, вукӀаго диналъул хӀаким, дуниялалъул хӀакимзабазда нахърилълъа, диналъул хӀакимзабазда нахърилълъа. Кинав вукӀаниги, квешав вукӀаниги, нахърилълъа. Данде рахъунге, рикьи гьабуге. Гьеб рикьиялъ нилъее кьезе жо гьечӀо. Гьанже, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадил данделъи бугелъул, цо дагьаб жо, нилъ жанир ругеб заманалъул гӀайибал, цинги гъосулъ рукӀарал тӀабигӀатазул цо дагьаб жо гьелъулги бицина. РахӀимагьуллагь МухӀаммад, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, гьев вукӀана, жакъа нилъеда жаниб бугебщинаб жо жаниги гьечӀев, нилъеда жаниб гьечӀебщинаб жо жаниги бугев чи. Жакъа нилъер заманалъул ругелщинал гӀайибаздаса вацӀцӀадав, цинги нилъелъ рукӀине ккаралщинал сипатал, лъикӀал сипатал жинда гъорлъ ругев чи вукӀана гьев. Цинги бищун жакъа заманаялъ нилъее къваригӀунев чиги вукӀана гьев. Масала, цо кӀиго-лъабго мисал бачанани. МутӀигӀлъиялъул нилъеда бицана, гьелъул бицине ккеларо. Щивав чиясе бетӀерлъи бокьула, тӀадегӀанлъи бокьула. Жиндаго дандбазе бокьула, гьикъизе бокьула, кӀодо гьавизе бокьула. Цинги гьеб жоялдаса лъутулев чи вукӀана гьев. Дов бакълъухъа кӀудияс абухъе, Аллагьасе рецц бугилха, вахине къваригӀараб макъамги гьечӀил, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀил абун. Гьеб нияталъул, цинги гьеб рацӀцӀалъиялъул чи вукӀана гьев. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисул къудус буго, Аллагьасдасан бицараб хӀадис. «العظمة ردائي والكبرياء إزاري». КӀодолъи, тӀадегӀанлъи дир тӀасан ретӀулеб чухъа буго, чӀухӀи гъоркьан ретӀулеб чухъа буго. Ай чухъа, тӀажу, гурде Аллагьасул букӀунароха, дир кӀиябго сипат буго гьеб. Гьеб кӀиябго сипаталъулъ дидехун гӀахьаллъи гьабурав чи дица кӀихӀи бакьулъа веккизе вуго гьев, абулев Аллагьас. Ай гьесул цинги бакьулъаги веккун инвалид гьавизе вуго гуро, гьесул динги дуниялги нухаб тезе буго, рагӀалде бахъине гьечӀо гьеб. Гьединлъидал гьеб тӀадегӀанлъи, кӀодолъи жиндилъ гьечӀев чи вукӀана гьев. Нилъееги бегьуларо гьеб. Жакъа щивав чиясе живго кӀодо гьавизе бокьун, жинда гьикъизе бокьун, жинда дандбазе бокьун, цинги рикьалаби рукӀине бегьуларо. Церехъабазда нахърилълъун, мутӀигӀлъун гьабизе ккола. Хадубги, жакъа нилъ ругел замана буго, цинги чияс жиндиего гьабураб зарал, зулму, хӀалихьалъи, мекълъи-тӀехлъи хӀехьоларев, данде рецӀел босулев. Гьев вукӀана жинда тӀаде бачӀараб щиб къварилъи батаниги, гьеб жо Аллагьасул къадарлъиги бихьун, къадар букӀинги бихьун, гьеб жо хӀехьолев, сабру гьабулев, уступкалде унев, тӀаса лъугьун толев чи. Гьев вукӀана жиндие зарал гьабурав чиясе данде лъикӀлъи гьабулев чи. Жакъа нилъер заманалъ гьел жал гьечӀо. Нилъеего гьабураб щибго хӀехьоларо нилъеца, амма нилъецаго гьабизе нахъе жоги толаро гӀадамазе. Гьедин рукӀанани, цинги гьелъги нилъ рикьизарула, нилъер динги къабуллъуларо. Хадубги, цинги жакъа заманаялъ лъугӀараб адаб, гьеб адабалъул бетӀергьан вукӀана гьев. КӀудиясул, гьитӀинасул, бихьиназул щиб бакӀалда кина адаб гьабизе кколел адабалъул бетӀергьан вукӀана гьев. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا». ЦӀикӀкӀарасул адаб-хӀурматги гьечӀев, гьитӀинасда гурхӀелги гьечӀев чи, гьев чи жиндир умматалъул чи гурила. Нилъ умматалда гъорлъа нахъе аварагас рехулеб жо буго адаб гьечӀолъи. Хадубги ничалъул бетӀергьан вукӀана гьев. Ничалъул хӀакъалъулъ щиб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Цинги: «الحياء خير كله», нич тӀубанго лъикӀаб жо буго. «فإذا لم تستح افعل ما شئت», нич гьечӀеб мехалъ бокьараб жо гьабе. Ай нич гьечӀев чияс бокьараб жо гьабула. Цинги доб аварагасул бицунеб бакӀалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀуна доб: бахӀарай, тӀоцебе росасе кьолей гӀадан нечолелдаса цӀикӀкӀун нечарав вукӀанила авараг. Гьединаб аварагасул тӀабигӀат ккурав ничалъул бетӀергьанги вукӀана гьев. Жакъа нилъ ругел заман буго нич лъугӀараб замана. Цинги гьединго жиндирго щибниги ургъел гьабуларев, бугебщинаб ургъел цойгиязул гьабулев чи вукӀана гьев. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منا». Бусурбабазул ургъел гьечӀев чи, гьев чи дир умматалъул чи гуро. Жакъа нилъ умматалда гъорлъа рахъулеб жо буго, цинги цогиясул ургъел гьечӀолъи. Доб бакълъухъа кӀудиясул эмен СагӀду-хӀажияв, къуддиса сирругьума, гьес абун буго, нижехъ цо магӀардаса оцги гъоркье рехун, дов капурго хун бугин рагӀараб мехалъ цо пуланав чиясул. Жив ургъулев вукӀанин, гьадав чиясул гъоркье рехараб оц, цинги жиндирго гъоркье рехараб гӀадин, жиндирго капурго хвараб гӀадин жинда унтизехъин бугищ, бугищ дие гьелъул ургъелали? БатичӀил жинда. Жиндирго гъоркье рехараб гӀадин, унтулеб батичӀел, гьеб мехалъ жив жиндирго иманалда хӀинкъани. Иманалдаса ватӀалъун куфруялда хвелилан жив хӀинкъани. Гьединаб жо буго, жакъа нилъ ругел замана буго, щивав чи жиндирго нафсалъул, жиндирго черхалъул, жинда сверухълъиялъул гурони, цоги добегӀан абигӀан гӀадамасул цинги ургъел гьабуларел, живго жиндиего диналъулъги дуниялалъулъги гӀунчӀараб замана. Гьебги бегьуларо. Цинги гьебги гьесулъ рагӀа-ракьанде щвараб камилаб букӀана. Гьев вукӀана цинги жакъа заманалъул гӀалимзабазда тӀаде нух щоларо, телефоналъ ахӀун гьеб кодор щоларо, хӀакимзабазда тӀаде нух бахъуларо, гьезда тӀаде ине щоларо. Гьев вукӀана бокьарав чиясухъе, бихьинав цӀуяв ватӀа гьавичӀого, гӀалимав жагьилав ватӀа гьавичӀого, гӀабидав пасикъав ватӀа гьавичӀого, бокьарав чиясухъе кодове ахӀунги щолев, цинги вачӀа абуниги вачӀулев, чиги ватӀа гьавуларев чи. Жакъа жинда аскӀов вачӀун, цо вацасда гӀадинаб хабарги бицун, гьав чи щив вукӀаравилан жинда лъаларилан гъос. Гьаб кутакалда гьасул цо цевесав чи гӀайги ватилин, гьас гьасде ургъел бикьулеб букӀараб куцги, гъос гьавулеб букӀараб малъа-хъвайги, цинги гъосие жиндирго васасда, вацасда гӀадин хабар бицун бихьараб мехалъ, гъов араб мехалъ щив гъов вукӀарав жинда лъаларила гъо цо. Чи вукӀанилаха жиндирго суал босун вачӀунила абула гъос. Гьедин чи ватӀа гьавичӀого бокьарав чиясе кумек гьабулев чи вукӀана гьев. Цинги гьанже гьел гӀайибал руго нилъер заманалъул, гъолъие дару бицине кколаха. Сунца гьагъадинав чи гьавурав? Щиб бугеб гъолъие дару? Гьагъав гьавуна тӀарикъаталъ. Гьагъадинав чи гьавула тӀарикъаталъ. А нилъер тӀарикъаталда гьечӀев чиги къанагӀатги ватиларин, а нилъ щайха гьарулари гъодин? Щайгурого, нилъеца Аллагьасе гӀолунги гьабулеб гьечӀого, бихьизабухъеги гьабулеб гьечӀого. ГӀадат хӀисабалда, рецц-бакъалъе, цинги рихьдае гьабулеб батараб жо гьабун гурони, нилъеца унго-унго гьабулеб гьечӀо. Гьеб мехалъ букӀунаро унго-унго рокьиги, гьеб мехалъ букӀунаро тӀарикъаталъул хӀасилги. Цинги гьесие гьеб тӀарикъаталъ гьабуна гьеб. Гьес абулаан, рахӀимагьуллагь, мурид абула, устарас чӀараб бакӀалда хӀетӀеги чӀун хадув вилълъунев чиясда. Просто устарасда хадув вилълъин цо жо буха, амма гьанив чӀун дова чӀун гуроха, дос чӀараб бакӀалда хӀетӀеги чӀун хадув вилълъунев чиясда абула мурид абун. Жакъа нилъ лъида хадур рилълъунел ругел, лъица чӀараб бакӀалда хӀетӀе нилъеца чӀолеб бугели балагье нилъ. Цинги Аллагьас гьесул тӀабигӀатги босизе, гӀамалги босизе, цинги Аллагьас киназего тӀоцебе бицунизе, хадуб гӀенеккаразе тавфикъ гьабеги, кигӀан гӀемер нилъеца бицаниги, я гьаниб дуниялалда букӀунаро чиясе, цинги тӀадегӀанлъи, я доба ахираталда букӀунаро гъосе преимущество, чиясда аскӀо Аллагьасул, да аскӀо жиндирго чиясул хиралъи букӀуна, Аллагьас гьев жеги кӀодоги гьавеги, даража-макъамги борхаги, гьевгун цадахъ Аллагьас ахираталда данdeги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баракаллагь, Аллагь разилъаги, ХӀасан-хӀажи, кутакалда пайда бугеб, жакъа къоялъ нилъее къваригӀараб калам гьабуна. Гьанже гьаб бакӀалда рицаращинал тӀабигӀаталги, рицичӀого хутӀаралги цоги-цоги бусурманчиясда гъорлъ рукӀине кколел тӀабигӀатал лъазеги бокьарав чияс, гьезда гьел жиндилъго рехсезаризе бокьарав чияс, жакъа къоялъ нилъее кодобе кьун буго муфти кӀудияс хъвазеги хъван тӀехь, лъикӀал тӀабигӀатазул ахъ, гьеб тӀехьги босун, гьеб тӀехь цӀалун гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги нилъер киназего. Цоги гьариб буго, диналъул вацал, дура нахъегӀан ругел цодалъ гъункун чӀайин абун, тӀаде вачӀунев чияс гӀодочӀизе бакӀ букӀине, цодалъ гъунка нахъа руччайин. Гьанже рагӀи кьезе буго Дацунаса Халид Шагьие МухӀаммадил хӀакъалъулъ гьабураб цо назму цӀализе. Пикрабазул чодул чангитги биччан, дун дур сухъмахъазда вуго сверулев, рекӀел хиялаца кодовги восун, сариналъ мун рехсон вуго кӀалъалев. Жагьиллъи лъухьулеб меседил цӀилицӀ, цӀар дур рехсолаго къварилъула ракӀ, къанабакье анин мунан абидал, дир нусабго лага сагьвилъун ккана. ГӀелмуги гӀакълуги гӀужи босараб, бачӀинин заманин тӀахьаз бицуна, дурги гӀумруялде ишан босарал, бахьи къосал ракьалъ кинда хӀехьела. Дагъистанго сверун дагӀватги гьабун, гьанже инсул росулъ рещтӀаравищ мун? Ахирги лъугӀелги кин бицаниги, рузман къоялъ радал нухдайищ ккараб? Мажгитазде какде унел толареб, тамашаяб заман бачӀана гьанже, дибирзаби чӀвалеб, муфти толареб, ракӀ гъанцӀулеб гуреб хабарго гьечӀо. Мун шагьидлъанилан хабар бачӀиндал, щиб хӀалдай букӀана СагӀид-афандил, гӀалимзабазулъги гӀелму роцӀцӀарав, дур кьогӀаб хабаралъ муфти чучана. Ахирисеб нухда мун тӀовитӀизе гӀалам буго рещтӀун Бакълъухъ росулъе, СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадие рекӀел гъей гьабизе хиялищ кьураб? Аллагь рехсолаго гӀумруги анин, анир хутӀарал ниж къваридго руго, исламалда араб тӀолабго гӀумру гӀасрабаз рехселеб дагъистанияз. Дилималда рещтӀун гӀелму дур дарслъун, дуца куцараца рехселеб дур цӀар, Нечаевкаялда дур вагӀзабаца кантӀараб агьлуялъ гьабилеб жаваб. Болъихъе мун тӀокӀав вачӀинарилан, ракӀ бекун батила гӀелмудул агьлу, ШархӀул Мафрузалъул дарсал цӀализе Шамил хъалаялде киса мун щвелев? Щурагьиб рещтӀараб баркаталъул бакъ бутӀа гвангъиларо муъминзабазе, гӀелмудал мажлисахъ суал-жавабал дур кӀалдисан гӀадин киса рагӀилеб? Дагъистан угьдана дур хабар лъайдал, хвел кинавго чияс цӀализе буго, шагьидзаби уна алжан къачӀазе, Аллагьас къотӀила тӀекъасе хӀукму. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منبع المشايخ، معدن الطريقة، ومشرب الفيض والحقيقة. Устарзабазул ватӀан, тӀарикъаталъул магӀдан, цинги файзалъул кӀал, Шамилил район, нилъ жаниб бугеб район, цинги тӀарикъаталъул бицине ккей, нилъее рогьоб гӀадин жо бугин абизе бегьула. ВачӀине вачӀун дир инсул, дие цоги чияс вачӀине вачӀун дир инсул бицине, дур эмен гьадин чи вукӀана абун дида эмен лъангутӀи, цинги доб жо нилъее рогьоб гӀадин жо букӀуна. Амма бицине ккей абулеб жо, доб хӀур тӀад кколелъул лъалеб жоялдаха. Цинги доб заман-заманалдасан бицун, цӀи гьабун, кантӀизарун, инсан хатӀаяб жо бугелъул ракӀалде щвезабизе ккола. Кинабниги гӀалам, дуниял Аллагьас бижана, кинабниги унтиги Аллагьас бижана, унтиялъе даруги Аллагьас бижана. Цинги доб дару гьабулел тохтурзабиги Аллагьас рижана. Загьириял чорхол унтабиги рижарав Аллагь вуго, элъие дару гьабулел тохтурзабиги рижарав Аллагь вуго. Эл унтарал сах гьарулевги живго Аллагь вуго, щиб сабаблъун букӀаниги. БатӀиниял унтаби, чӀухӀи гӀадинаб, хӀалхъублъи гӀадинаб, жахӀда-хӀусуд гӀадинаб, гӀужбу-рия гӀадинаб, рекӀелъ рукӀунел рахчарал рихьуларел унтаби, дол рижаравги Аллагь вуго, долъие дарманал рижаравги Аллагь вуго, дол сах гьаризе тохтурзаби рижаравги Аллагь вуго, дол унтарал сах гьарулевги живго Аллагь вуго. Амма сабабал рижанаха Аллагьас щибаб жоялъе. Дуниялалъе гӀадин, цинги ма абун Аллагьас босун дуниял дуда кодой кьун кӀалди лъолари гӀадин, цинги ахиратги, динги, добги сабабалда хурхинабуна. Мусаббибул асбаб, сабабал Аллагьас рекъезарула. Гьанже кинабниги рахӀматалъул, лъикӀабщинаб жоялъул магӀданлъун Аллагьас Бичасул авараг гьавуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинабниги квешаб жоялъул, къосиналъул магӀданлъун Аллагьас Иблис гьабуна. Амма Аллагьасе бокьичӀев лъицаго тӀовитӀуларо, Аллагьасе бокьичӀев лъицаго къосинавуларо. Кинабниги тӀоритӀелалъе аслулъун, магӀданлъун нилъер авараг гьавидал, тӀоцебе нилъер аварагасул нур бижана. Хадуб гурони тӀолго гӀалам бижичӀо, дов нилъер аварагасда жаниб бугеб Ал-Гьади, гӀадамал тӀоритӀулев абураб Аллагьасул цӀар, Аллагьасул тӀоритӀел, Аллагьас жиндирго нуралдасан вижарав аварагасдасан бачӀунеб, щивав аварагасулъ лъуна. Нилъер аварагасде бахинегӀан рукӀаращинал Адамидаса байбихьун щив аварагас лъуна. Дол аварагзабаца халкъ диналде ахӀи, битӀараб нухде гӀадамал тӀоритӀи, нилъер аварагасул нуралдалъун букӀана. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъер аварагасул нуралдалъун букӀана. Цинги дов нилъер авараг ахирисевлъунги гьавун, дов нилъер авараг цевеса ун хадув, гьанже нуж ахирисев аварагги вахъана, гьанже нуж къосине рукӀа абун течӀо Аллагьас. Дов нилъер аварагасда хадуги, дол тӀолго аварагзабазул рикӀкӀеналда, дол аварагзабазул пиша-гӀамалалда доз гӀадин гӀадамал тӀоритӀулел гӀалимзаби кьуна нилъер аварагасе, умматалда гъорлъ гӀалимзаби. Кьезеги кьун аварагас жинцаго абуна: «ГӀуламау уммати каанбияи бани Исраил», – абун. Дир умматалъул гӀалимзаби Бану Исраилазул аварагзабазда релълъун руго. Ай, дол Бану Исраилазул аварагзабазул макъамалда руго, дозда ращада руго абун гуро. Дол аварагзаби рукӀарал гӀадин, жиндир нуралдасан босун халкъ тӀобитӀулел, доздаго релълъун дир умматалъул гӀалимзабиги рукӀине руго, дол аварагзабазго гӀадин дир нуралдасан босун халкъ тӀобитӀулел. Гьанже къиямасеб къоялъги киналниги умматал жодор-жодор аварагасда нахъ рукӀуна. Цинги киналниги аварагзабазул къадаралда цохӀо нилъер аварагасул гӀалимзаби рукӀуна. Ай, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, дол аварагзаби гӀадин халкъ тӀолитӀулел аварагасул ирсилал. Нилъер мацӀалъ устарзабин абул чагӀи, 124 000 устар вукӀине ккола. Цинги дов щивав устарасда хадув, дов аварагзабаз хадув уммат гӀадин, досда нахърилълъунел муридзаби рукӀуна. Киналго дол аварагзабиги дозул умматалги, нилъер аварагасул умматалъул гӀалимзабиги дозда нахърилълъарал чагӀиги киналго нилъер аварагас нахърилълъун рукӀуна. Цинги хутӀарал иблисалда нахъги рукӀуна. Гьезда нахърилълъинчӀел иблисалда нахъги рукӀуна. Гьанже доб тӀарикъаталъул дов цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ абулеб букӀун макьилъ кӀудияс, пуланав чиясул гӀайиб бугил дов цо гурого вукӀунгутӀи. ТӀарикъаталъул гӀайиб буго бихьун гурого бицун бичӀчӀунгутӀи. Гьеб буго тӀарикъаталда бугеб гӀайиб. Цинги Сайфулла Къадияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьаб тӀарикъаталъул гӀелму хирияб букӀиналъе далиллъун гӀолила, цониги авараг витӀичӀо тӀарикъаталъе гӀоло гурони. ТӀарикъат мурадалда, гьаб тӀарикъат гӀелму мурадалда гурони цониги авараг витӀичӀо. Элъие хӀужа бугила: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Гьезда, аварагзабазда, цонигиязда амру гьабичӀо, Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго, ширк, нифакъ, рия, щибго гъорлъе бацӀцӀадго, стопроцентно бацӀцӀадго Аллагьасе гӀамал гьабеян гурони амру гьабун гьечӀо. Гьедин бацӀцӀадго гӀамал гьабиялде рачунеб нух, гьедин бацӀцӀадго гӀамал гьабизе букӀине гурищ аварагзаби ритӀарал? Долде рачунеб нух буго тӀарикъат. Гьанже Сайфулла Къадияс абулеб буго: «أول واجب على كل مسلم», тӀоцебесеб тӀадаб жо кинавниги бусурманчиясда, «تصحيح الاعتقاد وفق الكتاب والسنة». Аллагьасул каламалда, аварагасул хӀадисалда рекъон игӀтикъад щула гьаби. Божи, Аллагьасда, аварагас, хӀакъикъат бусурбабазул диналда божи бацӀцӀад гьаби, щула гьаби, мухӀкан гьаби, Къуръаналда, хӀадисалдаги рекъон. Хадуб абулеб буго гъос. Къуръаналда, хӀадисалда рекъонли абулеб жо, цинги щивав чи вукӀунила жинди-жиндиего, жиндир рекӀел чӀей доб Къуръаналдаги хӀадисалдаги рекъон бугин абун ракӀалдеги ккун. Цинги цойгиял гъосие Къуръан-хӀадисалда рекъон гьечӀелъунги рикӀкӀунила гъос. Амма доб тӀарикъат гӀелмуялъе аслу, далил, доказательство дуда Къуръан-хӀадисалдасан батунгутӀи, эб Къуръан-хӀадисалдасан доб тӀарикъат гӀелму гьечӀолъиялъе далиллъун кколарила. Эб гьечӀолъи кколарила гъо. Щайгурого, цинги дуда доб Къуръан-хӀадисалдаса доб бугищали бичӀчӀунгутӀи гурони, гьечӀолъи гурила доб. «كل علم لم يؤيده الكتاب والسنة ضلالة». Кинабниги гӀилму, Къуръан-хӀадисалъ щула гьабичӀеб, мухӀкан гьабичӀеб, гьениса бачӀинчӀеб, гьеб жо къосин буго. Амма لا لأجل أنت لا تفهمه. Амма дуда доб Къуръан-хӀадисалдасан букӀин бичӀчӀунгутӀиялъ гуроха доб къосин бугеб. На самом деле, хӀакъикъаталда долдаса букӀин, долдасан гьечӀолъиялъ буго къосин. Цинги нилъеца батӀаго тӀарикъат битӀараб бугищ, гьечӀищел доказать гьабизе къваригӀарал чагӀи гуро нилъ, гьел лъаларел чагӀиги гуро нилъха. Жибго долдасан бугеб мурад нилъее хӀасуллъулеб бугищ, нилъеца тӀарикъатин щиб жо гьабулеб бугеб нилъеда лъазе ккола. Гьанже доб кӀиабилеб, гьанже гъос абулеб буго, доб Къуръан-хӀадисалда рекъараб игӀтикъад рекӀел чӀей, бищун кутакалда Къуръан-хӀадис бичӀчӀарал чагӀи ругила, бищун Аллагьасда хӀинкъарал Аллагьасул вализаби. Элъ дол Аллагьасул вализабазул кинаб игӀтикъад бугебали балагьун, гьададинаб божи, гьададинаб игӀтикъад букӀинабизе лъугьине кколила нилъ, эмехалъ лъугьунила нилъер игӀтикъад Къуръан-хӀадисалда рекъараб. Гурогун долги цо рахъалда тун дол Къуръан-хӀадисалда рекъезабизе лъугьун нилъ мекъи кколила. Бищун Къуръан-хӀадис жодода цӀикӀкӀун лъикӀ бичӀчӀарал чагӀи ругила дол Аллагьасул вализаби, дозулалда релълъараб игӀтикъад букӀинабизе кколел нилъеца. ГьечӀунани нилъ мекъи ккарал ругила. Гьеб игӀтикъад тӀоцебе нилъеца мухӀкан гьабизе кколеб жо. КӀиабизе, ал-гӀилму, хӀалал-хӀарам, бегьули-бегьулари лъай букӀин ккола чиясул. Щиб областалда, щиб хӀалтӀиялда жив вугевали, жинца гьабулеб жо, лъикӀабищ, квешабищ, хӀалалабищ, хӀарамабищ, сунца хвезабулеб, сунца лъикӀ гьабулеб, гӀелму, лъай букӀине ккола чиясул. КӀиабилеб. Лъабабилеб, العمل بما علم. Доб лъан гӀоларо, долда гӀамал гьабизе ккола чи, долда рекъон хьвадизе ккола чи. Ункъабилеб тазкиятун нафс. Нилъеца нилъерго нафс, ракӀ, рухӀ бацӀцӀад гьабизе ккола. Сундаса? Дол нилъеца рехсарал чорокал квешал тӀабигӀатаз. Гьеб ункъабго жо буго чара гьечӀого щивав бусурманчиясда тӀадаб жо. ИгӀтикъад битӀизаби, гӀелму, рекъон гӀамал, рухӀ, нафс бацӀцӀад гьаби. Цинги гьаб диналдаса мурад тӀарикъат буго. ТӀарикъат бугилан жоялъул магӀна, цинги цо-цоязе ахлакъалил авла, тӀабигӀаталил авла. Цо-цоязе тазкияту нафс, нафс бацӀцӀад гьабийил авла, рухӀ бацӀцӀад гьабийил авла, ракӀ бацӀцӀад гьабийил авла. Цинги цо-цояца тасаввуф абула, суфизм абула. Доб кинал цого жо буго доб. ИхӀсан абула. ЦохӀого жо буго доб. БатӀи-батӀиял цӀараздалъун жал гӀадамазда гьоркьоб машгьурал, шаригӀаталъул цӀаралда аварагасасан, Жабраил малаикасан ихӀсанилан абун жиб аслуялда бачӀараб жо буго доб. Нилъ къачӀай, нилъ лечить гьари, нилъ ритӀизари. Нилъер жаниса чорокал тӀабигӀатал лъугӀизари. Гьеб буго доласан бугеб мурад. Жакъа гӀемерисел гӀадамазул доб тӀарикъат гьаби, доб жиндир аслияб мурадалдасан цо дагьаб отходить гьабулеб буго. Аслияб мурадалдасан цо рахъалде къалеб буго нилъер. Щиб доб аслияб мурад? Цинги гӀадамасул гӀадан гьави, гӀадан гӀадамазда гьоркьов гӀадан гӀадин вукӀин. ВукӀине лъай. Диналъулъги, дуниялалъулъги, хъулухъ-ишалдаги, сапаралдаги, рокъоб къватӀиги, киса-кибего, капураздаги, бусурманаздаги, бихьиназдаги, цӀуй-киназдаго гьоркьов вукӀине лъай. Хьвада-чӀвади, адаб абедолда, цинги бокьараб цӀар абедолда, гьеб жо буго нилъее къваригӀараб жо. Гьеб жо буго тӀарикъаталъан бугеб мурад. Цинги ХӀасан устарас хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, тӀарикъат босулел чагӀи батӀи-батӀияб тайпаялда рукӀунила. Цояца тӀарикъат босулила, дол тӀарикъаталъул устарзаби жинда ругеб нух, доб нухдасан ун, Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго гӀамал гьабиялъул нухде жал щвезе гӀоло. Гьеб бугила аслияб мурад тӀарикъаталасан. Цойгияца босулила тӀарикъат, жодое баракат щвезе гӀоло. Жодое дуниял данде битлъине гӀоло. Цинги жал балагь-къварилъиялдаса цӀунунзе гӀоло. Дуниялалъулниги, ахираталъулниги, хӀатта алжаналде ккезе рукӀине жужахӀалдаса цӀунизе гӀологицинха. Гьаб ниятги бацӀцӀадаб гурила, амма гурониги гьалги камун хутӀуларила тӀарикъаталъул баракаталасан. Гьалги камун хутӀуларила. Амма цойгияц босулила тӀарикъат, жал жинда ругеб чорокаб пиша гӀамал гъоркьа бахчизе. Масала, дица хӀалтӀулеб буго риба, шаргӀалда бегьулареб гӀамал, ва гьаб тӀарикъаталдаги вугев, тӀатакъиги лъурал, чӀумалги кодоб ккурав чияс гьаб жо гьабулеб батизе рес гьечӀилан нужеда ккезе. Ва гьаб хӀукуматалъул хъулухъалдаги вукӀун гьав чияс, гьав саламатав чи вуго, гьав чияс гьаб жо гьабулеб батизе рес гьечӀойилан гӀадамазда ккезе. Гьев чиясе тӀарикъаталаса зарал гурони хайир щоларила. Гьелъ абулеб буго, гӀемерисел гъодин рукӀиналъ, ХӀасан устарас абулеб буго: «الهالك بهذه الطائفة أكثر من الناجي». Гьаб тӀарикъаталдеги лъугьун, гьалъул адабги тун, цинги къосун ккарал, мекъи ккарал, гьалаглъарал чагӀи цӀикӀкӀун рукӀине руго, гьалъул адабги цӀунун, хвасарлъараздаса. Гьединлъидал гьагъаб жоялдаса нилъ хӀинкъизе ккола. Гьалаглъаразда гъорлъе ккеялдаса нилъ хӀинкъизе ккола. Щай гъоб, жакъа хал гьабе, тӀарикъаталъул адабазул тӀоцебесеб адабалда, тӀехьалда нилъеда хъван батула, ният бацӀцӀад гьаби. Бугищ гьал нилъеца рехсарал ниятазда гъорлъ, дол тӀоцере рехсарал тайпабазда гъорлъ нилъ? КӀиабилеб нилъеца хал гьабизе ккола, цинги адаб. Кин адаб? Масала, устарас малъараб нилъеца гьабулищ, гьабуларищ? Нилъ устарас къвараб нилъее къваран буго устарасул внимание, устар кӀалъай, устарас кӀодо гьави, устарас салам битӀи. А устарас цо внимание кьечӀо, нилъеда квеш букӀуна. Внимание кьунани рохула. Замечание гьабунани квеш букӀуна. Цинги цо хӀалтӀиялъ нахъ вахъан, яги цо жо тейин абунани барщула, устарасда барщула мурид. Ягъарин, нилъеда гурищ тӀоцебесеб, хадусеб адабалда хъвалеб бугеб, цинги устарас кӀодо гьавунани, воре, хӀинкъа мун. Гьебин мун чӀвазе дуе кьолеб загьру. Щай гъос гъоб загьру нилъее кьолеб бугеб? Нилъее загьраби кьолев чи гуро устар. Доб кӀодо гьавураб мехалъ, унилан ккун. Кутакав чи вугин ккун, лъикӀав чи вугилан ккун, чӀухӀизе лъугьун, гъолъ гьалаклъи, гъоб буго нилъее бугеб загьру. Амма гьес тагӀзир, гьесул хӀинкъи кьей, гьесул замечание, гьес внимание кьечӀого тей, гьеле нилъее баракат щолеб жо. Гьеле нилъ рохизе ккараб жо. Щай? Щай гурого, тӀасарахъ къоригӀани тӀасарахъ кьола гъос нилъее. Жанисарахъ къоригӀани жанисарахъ кьола гъос. ТӀасарахъ къоригӀани гъобги кьун, жанисарахъас махӀрумго тола нилъ. Дуда кӀалъазе къоригӀани, кӀодо гьавизе къоригӀани, берцинги къоригӀани, гьагъаде берцинго дуе бокьухъе муги кӀодо гьавун тола гъос мун. А тӀасарахъ кьеялъул къадаралда жанисарахъас нилъ махӀрумго хутӀулелъи лъазе ккола нилъеда. Цинги цере муридзабаца жалго хунги, цинги устарзаби цӀунулаан. Дуниялалъул питна-балагьалъул рахъалъанги цӀунулаан, гӀадамазул гаргар-гӀайиб щвезе гьукъун гъодинги цӀунулаан. А жакъа кинавниги мурид, устарги тӀарикъатги жиндирго мурадазда использовать гьавулел хӀалтӀизабулел руго нилъеца. Цебе рехулеб буго. Гьанже Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего тӀоцебе бицунезе, хадув гӀенеккаразе, цинги тӀарикъат щиб жояли бичӀчӀизе, гьелда рекъон хьвадизе, цинги гьел устарзабазул баракат-шафагӀат киназего щвайги, балагьаса цӀуна Аллагьас хьихьаги, гьезие чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, ишадалъе къуват кьейги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube. الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб исламияб жамагӀат, диналъул вацал, Аллагьасул салам-рахӀматал лъеги, гьаб рузман къо баракат бугеб букӀайги, цебе арал анкьалъул мунагьал чурулеллъун гьабеги. Гьанже нилъ жанир ругел замана бугоха. Гьале гьадиналщинал, цинги карандаги бадиги гӀемерал камерабиги чӀвазарулел, цинги лъидани щибго жо балъго гьечӀеб тӀатараб, загьир гьабураб заманаха. Амма гьалдасаги тонко, гьалдасаги бацӀцӀадго, гьалдасаги балъгояб жо жинда лъалеб цойги камера нилъеда нахъа букӀин кӀочон тезе бегьуларо. Аллагьасул камера, Аллагьасул скрытый камера, доб нилъеда нахъа букӀин нилъеда кӀочон тезе бегьуларо. Нилъ жанир ругел замана, абулаха, цинги цебе букӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул букӀараб заманаялъул почти тӀубанго гӀаксалда сверараб заман бугила абулаха. Цинги щайгурелъул, цо рахъалъан рохизе ккананиги, цоги рахъалъан рихизе, хӀинкъизе ккараб замана буго гьаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда: «Я, дир асхӀабзабила, цинги нуж ругеб гьаб нилъер замана бугилаха, 100 проценталъул 10 процент Аллагьас тӀадкъараб жоялъул гьабичӀого хутӀаниги, нилъ гьалаглъулел заман бугила гьаб. 90 процент гьабунаниги, 10 процент гьабичӀого хутӀараб мехалъ нилъ гьалаглъулел заман бугила гьаб. БачӀине бугила замана, доб нилъеца гьабичӀо хутӀараб 10 процент гьабунаниги, 90 процент гьабичӀо тананиги, хвасарлъулеб замана». Ай, аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахӀюги рещтӀунеб, Къуръанги цебе бугеб, Къуръан жинде рещтӀарав аварагги чӀаго вугев, мугӀжизаталги рихьизарулеб, цинги диналъе санагӀалъаби ресалги ругел, гӀадамазул иманги цӀикӀкӀараб, рацӀцӀалъиги цӀикӀкӀараб, цинги жеги гӀадамазул рекӀелъе чороклъиги жубачӀеб, цинги бищун исламалъул гуч бугеб замана, цинги букӀидал хадуб. Жакъа замана аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дин цӀунизе, дин кквезе муъминчиясе захӀматаб букӀине буго, хъатиниб доб цунтахъ бухӀун хутӀараб жо хъатиниб кквезегӀан. ГьедигӀанги дин цӀунизе захӀматаб замана букӀине бугил абураб заман буго. Гьанже доб 10 процент бищун нилъ хӀинкъизе ккараб жо буго, цинги рохелги доб 10 процент гьабуни гӀолеб бугелъул абун рохун, доб 10 процент нилъеца гьабулеб батилин абун тун, нилъ гӀодориччан чӀей. Гьеб буго хӀинкъизе ккараб жо. Щайгурелъул, доб 10 процент нилъеца гьабуларо. Нилъер район, Шамилил район, устарзабазул магӀдан, устарзаби рахъараб бакӀ букӀиналдалъун динияб район абун машгьураб район буго. Цинги тӀарикъатги, цинги нилъер гьаниб машгьураб буго гӀадамазда жаниб, гьелда инкарги букӀунаро нилъер гьаниб. Цинги амма доб тӀарикъатил абулеб жо, чанги чи вукӀуна, жиндир гӀумру тӀарикъаталда арав, жеги жинда гъоб тӀарикъат щиб жояли бичӀчӀичӀев. ЛъегӀекӀамун щиб жо доб тӀарикъатали бичӀчӀун бахъинчӀев, гьаб тӀарикъаталда гъорлъ вугев. Жинцаги тарав, жив тӀубан жинда гьаб тӀарикъатги бичӀчӀула, жив гьалда рекъонги хӀалтӀилев вугин абун тарав. Гьагъадин теялъ доб лъабго жо буго чи гьалаг гьавулев, лъабго жо буго чи хвасар гьавулев абулеб бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьалаг гьавулел жалазда гъорлъ рехсараб цо жо буго: «ИгӀжабул маръи би раъйигьи». Чи жиндирго гӀелму, жиндирго гӀакълу, жиндирго бичӀчӀиялда вохун, разилъун, гӀей гьабун чӀей. Цоги чиясул гӀакълу, гӀелму, лъай къабул гьабунгутӀи. Цинги цо-цо чияца тола тӀарикъат шаргӀалдаса батӀияб жо бугин. Цинги, амма хӀакъикъаталда абунани, тӀарикъаталдаги шаригӀаталдаги гьоркьо батӀалъи гьаби, разница бугин аби, бугин ккей куфрулъун рикӀкӀунеб буго. Куфруялде унеб квешаб жо буго шаригӀаталдаги тӀарикъаталдаги гьоркьо батӀалъи гьаби. Щайгурелъул тӀарикъат буго шаригӀаталъул цинги рацӀцӀалъи. ШаригӀаталъул рацӀцӀалъиялда цӀар буго тӀарикъат. Сундасан гъоб бихьулеб абунани, рукӀуна цо-цо муридзаби, цинги Хатмаялъул вагӀза щайила гьабулареб, хатмаялде щайила рачӀунареб, цинги тӀарикъаталъул щайила бицунареб абулеб. Гъолдагун цадахъ жал хатмаялдеги рачӀунеб, хатмаялдеги рачӀун, какдаги чӀечӀого нахъе унел. Ай, тӀарикъат батӀие жо гӀадин, шаригӀат батӀие жо гӀадинха. А на самом деле тӀарикъатги бугеб хӀалалъ бищунго цӀакъ шаригӀаталде кӀвар кьолеб жо. Бищунго цӀакъ. Гьанже как нилъеда лъалагъа диналъул хӀуби. Гьанже какалде кӀвар кьечӀонани тӀарикъат тӀарикъатищ букӀунеб? Какалде кӀвар кьолареб тӀарикъат кинаб букӀунеб? ХӀатта ХӀасан устарас абулеб буго, къуддиса сирругьу, цо-цо муридзаби рукӀунила, жал устарас тӀадкъараб жо тӀубалел ругин абун, доб какда хадуб гьарулел азкарал гьаричӀого толел. Жинцани абилила, дол устарас тӀад кьураб жо гьабичӀого хутӀун, гӀуж ун борчӀулеб букӀанигицин, какда хадуб гьарулел азкарал цере гьаре гъолдаса абун. Гъол гӀемер хиралъиги бицарал, тӀаде кӀвар кьурал жал ругила гъолха. Гьединго цинги гьагъадинан шаригӀаталда жани, шаригӀаталъ жинде кӀвар кьолеб жо, гъолда жаниги бацӀцӀадаб жо лъидал гъоб тӀарикъат, 10 нухалъ цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб жо букӀуна тӀарикъат. Цинги устар, тӀарикъаталъул устар абулев чи, цинги нилъеда ккола нилъго гӀадин кваналелъул, нилъго гӀадин ретӀулелъул, нилъго гӀадин базар къватӀнав вилълъанхъулев чи вукӀунелъул, нилъеца гӀадин дуниялги гьабулев, цинги нилъго гӀадинав чийилан тола нилъеца гъов. ХӀакъикъаталда абунани, гъол тӀубан батӀиял чагӀи рукӀунел руго гъол. Гъол лъаларо гъоздаго гурони, ай, агьлуялда, гъозул макъамалде рахарал чагӀазда гурони гъол лъаларо, гъол ричӀуларо. Цинги тӀахьазда букӀуна, доб гъол устарзабаз цоцазе гьабулеб сипат. Гьав шайих, гьав вали, гьав гӀалим гьадинав чи вукӀана гьабулеб сипат, досие гуреги, асие бугебги букӀуна гъоб. Жалго жодоца реццуларелъул гъоз, жалго жодода рихьуларелъул гъозда. Масала, СагӀид Афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀариф Афанди вукӀанила гьединаб макъамалъул чи, къуддиса сирругьу, тӀубан гӀилмуги лъугӀун, цинги тӀахьалги рухӀун, хӀадисги лъугӀун, цохӀо Къуръан, кӀиго жилдалда гьоркьоб бугеб Къуръанги кодой кьун виччан танани, МухӀаммад ГӀариф Афандиясда кӀвелаанила тӀубан гӀилму восстановить гьабизе. Ункъабго мазгьаб, дуниялда бугебщинаб гӀилму восстановить гьабизе кӀвелаанила МухӀаммад ГӀариф Афандиясда. Доб жо цохӀо гъосие бугеб жо гурелъул. Доб киналго устарзабазе бугеб жо лъидал гъоб. Цинги гьединго дол рукӀуна, цинги жодода лъазе нахъе тараб жоги букӀунареб, лъалареб жоги букӀунареб, амма щибго жо лъалареллъун жал халкъалда гьоркьор рукӀин кӀолел. Щибго жо лъаларел кьварун вакъарав жагьилчилъун хӀазе кӀолел чагӀи рукӀун долха. Цинги 100 соналъ гьанжеяласа цебе букӀарабги, 100 соналъ гьанжеяласа хадуб букӀине бугебги жо лъала гъозда. Гьедин хъван буго тӀахьазда. Ижтигьадалъул даражалде щвечӀев муршид вукӀунаро. Ижтигьад щиб жо кколеб? Дов ХӀанафи, ХӀамбали, Малики, ШафигӀи ункъавго Къуръаналасан, хӀадисаласан хӀукму бахъарал мазгьабалъул имамзабазул макъам, гӀилмуялъулги, загьирияб гӀилмуялъулги, батӀинаб рахъалъулги рацӀцӀалъи камиллъарал. Жакъа къиямасеб къо чӀезегӀан цӀи-цӀилъарал аварагул заман букӀинчӀел жалазе шаргӀалдасан, Къуръаналдасан, хӀадисалдасан хӀукму бахъизе кӀолеб гӀилму, дол гьунар бугел чагӀи. Масала, камера букӀинчӀелъул, телефон букӀинчӀелъул, гьазе шаргӀалда бугеб хӀукму, Къуръаналдасан далилги бачун, хӀадисги бачун, хӀукму бахъизе кӀолеб гӀилмуялъул къуват жодор бугел чагӀи. Мужтагьидзаби лъун гьечӀев чиясе устарлъи кьоларо. Зар гӀадасеб меседил гӀерекъги, цинги зар гӀадасеб ракьул гӀерекъги цебе ккведал, Ракьул гӀерекъги жибго тун меседил гӀерекъ тӀаса бищулев чиясе устарлъи кьоларо. Мискъала заррагӀанасеб гьетӀи, рокьи, кӀвар дуниялалдехун бугев чиясе устарлъи кьоларо. Цинги бералда дуниял бихьананиги, гӀиналда дуниялалъул бицунеб рагӀананиги, квералъ дуниял чӀечӀого гьабунаниги, хӀетӀе дуниялалда хьвадананиги, нусабго лага дуниялалъ чӀужун букӀаниги, жодор ракӀ дуниялалдехун лахӀзаталъ машгъуллъуларел чагӀи рукӀуна гьел. Цинги гьел чагӀи нилъеца гӀалимзабазда рорцун, нилъедаго рорцун, цогиязда рорцун гьаризе бегьилищ гьел чагӀи? Гьел чагӀаз абурабги, гьел чагӀаз малъарабги жо нилъеца цо какой-то дибирас, какой-то гӀалимас абураб жо гӀадин тезе бегьилищ? Гьеб жо кин букӀунеб гьеб жо? Цинги гьезул устарасул ракӀалдаса чи вортанани, ай ракӀалъ къабуллъичӀонани, асул устарас, асул устарас нахъчӀван, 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 аварагасги нахъчӀван, Аллагьасги нахъчӀвалав чи. Устарасул ракӀалъ къабул гьабурав чи, асул устарасги, асул устарасги къабул гьавун, по цепочке аварагасда щвезегӀан, аварагасги къабул гьавулав чи, Аллагьасги къабул гьавулав чи. Устарасул рекӀелъан ворти, зобаласан гъоркье ворти бигьаяб бугила авла рекӀелъа вортиялас. Цинги устарас нилъ рохун кӀалъазе кӀалъан, гьимун кӀалъазе кӀалъан, тӀад кверги бахъун тунил абун, нилъедаса дол устарзаби рази ругел жо букӀунаро. Нилъеда хӀал рекъезаби, нилъ лъикӀалде дадаккун цӀаялъул жо букӀуна добха. Цинги гьединан нилъеда тӀарикъат бичӀчӀулеб гьечӀонани, гьединан нилъеда тӀарикъатги хӀалтӀулеб гьечӀонани, нилъер район тӀарикъаталъул район букӀунилан чӀухӀун, цинги гӀалимзаби рахъараб бакӀилан рохун, цинги гьелдалъун нилъер хвасарлъи букӀунаро. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго яс ФатӀиматида, радияллагьу гӀангьа, щиб абураб? ФатӀимат, дуца дуйго гӀамал гьабе. Дир дуе расги пайда букӀине гьечӀо. Вагьабиязги гъозда релълъаразги гьаб хӀадис шафагӀат букӀунгутӀиялъе хӀужаялъе бачуна, амма гъо магӀна гуро гьалъул. Ай мун, ФатӀимат, дир нухалда, исламги къабул гьабун, исламги босун, суннатги цӀунун, дир нухалда гьечӀебгӀан заманалъ, дир дуе пайда букӀине гьечӀин абураб магӀна буго. Цинги ХӀасан устарас хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, дол бищунго асхӀабзаби рохараб къо букӀанила, «Ал-маръу магӀа ман ахӀабба» абун аварагас абураб къо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо пуланав чи вугин лъикӀал чагӀи рокьулев, амма доз гӀадин лъикӀаб гӀамал гьабуларев, квеш-квеш хьвадулев абун гьикъидал, «Гьува магӀа ман ахӀабба», гьев жиндие рокьаразда цадахъ вахъине вуго абун абураб. Гьеб къоялдасаги рохараб къо асхӀабзабазда букӀинчӀеб хъвалев вуго. Щай? Гъозда лъалелъул жодоего авараг кин вокьулев вукӀаравали. Гъоб бакӀалда ХӀасан устарас хъвалев вуго, гьанчи чияс абунани жиндие устарзабиги рокьула, аварагги вокьула, лъикӀал чагӀиги рокьула абун, гьев квеш-квеш хьваданани, гьесие букӀунищилаха гьеб жо? Гьелъул магӀна кколарила, цинги гьагъал рокьара гӀолин, цоги жо къоро гӀунарин абураб. Гъолъул магӀна бугила, кӀварабгӀан гъолги рокьун, кӀварабгӀан гъоз гьабураб гӀамал гьабизеги хӀалтӀун, все равно бажарунарелъул гъоз гьабураб гӀамал гьабизе, бажаричӀого нилъехъа ккарал мунагьалги, гъалатӀалги, гьабичӀо хурда тӀагӀат-гӀибадатги тавбу гьабун, гьелдалъун чи гъозда цадахъ вахъуна абураб магӀна бугила гъолъул. Гьединан ругонани. ТӀарикъат нилъе бокьа-бокьараб жоги нилъеца гьабун, нилъ хвасар гьарулеб жо букӀунаро тӀарикъат. Нилъе шафагӀат бокьа-бокьухъе нилъги хьвадун, нилъе шафагӀат гьабулев чиясда абуларо устарилан. Цинги гьединлъидал нилъее цо дагьаб тӀарикъаталда жани адаб цӀунизе къваригӀун буго. кӀвар кьезе къваригӀун буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе. Гьанже дие бокьун буго рагӀи кьезе, хириял диналъул вацал, муфтияталъул Горный территориалияб округалъул полномоченный представитель нилъер диналъул вац ХӀасан-хӀажиясе. Аллагьас баракат бугеб букӀаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда жаниб гьабураб моцӀ рохалида, хӀурматалда тӀобитӀизе хъван батаги. Баракат нилъее тун ине хъванги батаги. ТӀадеялъул авараг гьавураб моцӀалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадан хутӀичӀого, гъорлъа чи камичӀого дандчӀвазе хъванги батаги. Нилъ ругел заманалъул унти буго мутӀигӀлъизе кколел чагӀазе мутӀигӀлъунгутӀи. Эбел-инсуе лъимал рукӀа, росасе чӀужу букӀа, цинги дибирасе жамагӀат букӀа, районе имамасе росдал имам вукӀа, батӀалъи гьечӀо шаргӀалъ мутӀигӀлъизе бихьизабурал чагӀазе мутӀигӀлъунгутӀи. Нилъеца хӀисаб гьабе цо жоялъул, нилъер гӀемерисел армиялда рукӀуна. Армиялде хъвалеб буго бакълъухъа кӀудияс жиндирго васасухъе кагъат. МухӀаммад ГӀарифила, гьел тӀагьарат рацӀцӀалъи гьабуларел гӀурус командирзабаз малъараб жо дуца гьабулеб мехалъ, дуца ракӀалде щвезавейила дурго рокъой йигей эбел. Гьелъ малъараб гьабулищ дуца бихьизе? Нилъеца хӀисаб гьабе, гьел командирзабаца нилъеда цинги приказном порядке Магомедов абун ахӀизеги ахӀун, цинги жо малъараб мехалъ нилъеца честги кьун, есть абун дандеги ахӀун, рекерун гьабуларищ нилъеца малъараб? Малъараб гьабун инаго нухасан оставить ахӀанани кьурун нахъе росунарищ? Жакъа нилъер мутӀигӀлъизе кколел чагӀаца, тӀад чагӀаца малъараб гьабураб мехалъ, нилъеца щибха гьабулеб бугеб? Щайгъо малъизе кколеяли нусго гӀилла цӀехола, гъоб тӀаса рехизе батӀи-батӀил гӀиллаби рачуна, цинги гьабун ун гъоб оставить абун ахӀараб мехалъ, цин малъун, цин нахъе босун щай гьабулеб абула. Чан гӀузру нилъеца бачунеб? Гьеб жо хӀисабалде босизе ккела тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабизеги, дир ракӀ чӀола гьаниб мажлисалде вачӀаравщинав чиясе аварагасул баракат, шафагӀат щвечӀого хутӀиларилан, Аллагьасул кумакги букӀинилан, щайгурелъул гӀумру жиндир аварагасда ццин бахъун арав, жинда Аллагьас жужахӀалъул рохелги бицарав, жужахӀалъул агьлулъунги вугев аварагасул имгӀал Абу Лагьаб, авараг вукӀинцин лъалалде, вацасе вас гьавун вукӀин рагӀиндал, вохи сабаблъун, рохелги загьир гьабун жиндирго гъараваш Сувайбат тархъи сабаблъун, гьесие щибаб итни къоялъ гӀазаб бигьа гьабулеб буго. Аллагьас нилъги киналго жужахӀалдаса тархъаралъун гьареги, аварагас шафагӀат баракатги щвайги. Хадубги нилъеда гӀемер рагӀула, вагӀза-хабаралдасанги тӀахьаздасан цӀализеги цӀалула, гьадингоги бусурбаби рукӀиналдалъун лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул тӀабигӀатал киналниги камилал рукӀараллъи, киналниги реццарал тӀабигӀатазул тӀасияб рахъ босарав чи авараг вукӀаравлъи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул сахаватлъи, гьесул Аллагьасдаса хӀинкъи, гьесул гурхӀел, хӀалимлъи киналго лъала нилъеда. Цинги бокьараб тӀабигӀат босанани, нилъеда просто лъугьа-бахъиналдалъун гъос хӀалтӀараб тӀабигӀат рагӀичӀониги, доб тӀабигӀат досулъ камилаб букӀараблъи нилъеда лъала. Бокьараб бусурманчиясда лъалеб жо буго гьеб. ХӀатта капурзабицин мукӀураб жоги буго гьеб. Амма нилъеда лъалеб гьечӀо гьадал тӀабигӀатал нилъелъ щиб гьабун рукӀунелали. Гьадаб Аллагьасдаса хӀинкъи нилъеда жаниб кин бачӀунебали. Гьадаб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьи кинаб бачӀунеб жояли. Гьадаб жоялъул нилъеца пикри гьабулеб гьечӀо. Щивав чиясул цо-цо вокьулевниги, рихулевниги чи камурав чи гӀаданги вукӀунаро. Нилъеда гьикъун вокьулев вукӀунаро дов, нилъеда гьикъун рихунев вукӀунаро гьав цояв. Нилъер ихтиярго гьечӀого рекӀелъан бачӀунеб хӀал буго доб дов чи вокьиги гьав цояв рихинги. Вокьулев чиясул дуда лъикӀаб гурони рахъ бихьуларо, гӀайибал рихьуларо. Рихарав чиясул дуда квешал гурони, гӀайибал гурони лъикӀаб рахъго бихьуларо. Цинги гьадав авараг вокьизе кканани, Аллагьги вокьизе кканани, Аллагьасдаса хӀинкъизеги кканани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ирсилал рокьизеги кканани, в общем, лъикӀал чагӀаздехун рокьи букӀине кканани, гьагъаб жо зарабатывать гьабулеб нух букӀине кколарищ гьалалъ? ГӀакълу бугев чиясе лъикӀаб жо бокьила, лъикӀав чиги вокьизе ккела, кколеблъи лъала, вокьулей гьечӀони щиб абила гьесда? Гьаб рокьи рекӀелъ лъолеб нух къваригӀунарищ гьаб жоялъ? Гьале гьаб нухалда цӀар буго гъоб тӀарикъатин абун нилъеца гӀемер бицунеб жо. ГӀемер бицине ккараб жо. Аллагьасдасан чи хӀинкъизе кканани, гъоб хӀинкъи гъосул рекӀелъ лъолеб нух къваригӀунарищ гъоб? Тренировкабиги гьарулеб къагӀидаги, дол асхӀабзабазулъ аварагас лъураб гӀадинаб хӀинкъиги рокьиги рекӀелъ лъезе кканани. АсхӀабзаби рукӀуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лахӀзаталъ жодор берда цевеса унаре. Къанщаниги унаре, рагьаниги унаре. Берда цевеса авараг рагъаруларе. АсхӀабзаби рукӀана, хӀатта табигӀуназда гъорлъгицин рукӀана чанги чи, лахӀзаталъ жинда цевеса авараг нахъе анани, дица дун бусурманчилъун рикӀкӀунарила абулел чагӀи. Гьадаб жо щибун лъугьунеб жо, кин лъугьунеб жо гьадаб жо? АсхӀаб лъугьун ан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьараб мехалъ, яги аварагасда вихьараб мехалъ, аварагасда божун хадуб. Кинав чи лъугьун ан асхӀабин абун, гьесул лъугьунаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жодор хӀакъалъулъ абурал: «بأيهم اقتديتم اهتديتم». Бокьарасда нахърилълъа нуж битӀун ккола. ЦӀехечӀого, ургъичӀого, берал къанщун слепо бокьарав чиясда нахърилълъа нуж битӀун ккола абун жодор хӀакъалъулъ аварагас абураб. «أصحابي كالنجوم», зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго дир асхӀабзаби, «بأيهم اقتديتم اهتديتم». Кинасда бокьарасда нахърилълъаниги нуж битӀун ккола абураб. АсхӀабзаби тун нахъидал, кигӀан кӀудияв шайих, вали, гӀалимги, жинал инсазул гӀадинал гӀибадат гьабунаниги, кескал лъугьун, щущан тӀутӀун инегӀан гӀибадат гьабунаниги, жодор даража-макъамалде рахунареб даражаялде рахунаан цохӀо авараг яги аварагас вихьараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьадаб аварагас букӀараб хӀал, гьадалъул бутӀа нилъеда жаниб лъолеб жо буго тӀарикъат. Дида лъаларо гӀалимас яги вагӀзачияс тӀарикъаталъ бицинчӀого сундул бицунебали дида лъаларо. Дица гьеб жоялда гӀажаиблъи гьабула. Каки чуриялъул бицунеб буго гьеб жо тӀарикъат гурищ? Каки чурулеб мехалъ щибал лага чурулаго мунагь чуриялъул магӀна хал гьабизе кколарищ? Щибал лагаялъ гьабураб мунагь. Как балеб бугонин, суждаялде унеб мехалъ, цинги Аллагь ракӀалде щвеги, суждаялдаса вижун, ракьалдаса вижун вукӀинги, ракьалде вуссинги, долъул таъвилал хал гьаризе кколарищ? Бокьараб гӀибадат хал гьабе, гъоба жанисера хал гьабичӀого, гъоб гӀибадат малъулищ? Гьеб шаригӀатги тӀарикъатги батӀияб жойищ бугеб? ШаригӀаталдаги тӀарикъаталдаги гьоркьоб батӀалъи гьабурав чи куфруялде кколарищ? Масала, шаригӀаталъ абулеб буго дуца гьереси бицунгейилан. Ва гьеб бакӀалда жаниб тӀарикъат гьечӀи. КӀалалъ гьереси бицинчӀоти шаригӀат батанани, кӀалалде гьереси киса бачӀунеб? РекӀелъан гурищ? РекӀелъ бижараб гъотӀол пихъ кӀалмацӀалда баларищ? Доб рекӀелъе гьереси ккезе гьукъулеб жо буго тӀарикъат. Муфти кӀудияс бицана, лъе жинде баракат щваяв, цо нухалъ квералде хъасулеб жоги бан, доб лечить гьабизе жив анила кожный врачасухъе. Жинда ккун букӀанила цо квералда бахине мазги кьелин дос, цинги Живги нахъвуссинилан. Дос обследованиеги гьабун жинда абулев вугила, тебе надо кишечник лечить абулев вугила дос жинда. Квералда тӀад бугеб хъасулеб жоялъе дару гьабизе араб мехалъ. Жинда кканила ракӀалде гъарин. Рука где, кишечник где? Гьаб кӀиялъулго цоцазда бухьен-хурхен щиб бугеб? Дос гьабураб лечение гьабунила жинца кишечникалъе, кверал тӀаса доб хъасулеб жоги лъугӀанила, кверги сахлъанила. Гьеле гьеб жо бугила тӀарикъат. Жакъа нилъер лугбуздасан загьирлъулел ругел Аллагь разиял гурел гӀамалал рекӀелъан рачӀуна. Гьалалъул кьибил, доб хъасулеб бакӀалъул хъирисалъул гӀадин, доба бидулъ, цинги рекӀелъ, рухӀалъулъ жаниб букӀуна. Гьалалъул кьалбал лечить гьаризе ккола, кьалбал лъугӀизаризе ккола гьалъул. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث مهلكات وثلاث منجيات». Лъабго жо буго чи хвасар гьавулеб, лъабго жо буго чи гьалаг гьавулеб. فأما المنجيات, чи хвасар гьавулел лъабго жо абунани, فتقوى الله في السر والعلن. Гьеб буго Аллагьасдаса хӀинкъизе ккола чи гӀадамал ругеб бакӀалдаги гьечӀеб бакӀалдаги. ТӀатунги балъгоги, жанисанги тӀасанги Аллагьасдаса хӀинкъизе ккола чи. Гьелъ хвасар гьарула нилъ дуниялалдаги ахираталдаги. Жакъа нилъеца хал гьабе, лъаларев чи вугеб бакӀалда, нилъеца бокьараб жо гьабизехъин буго. Гьагъаб жо гьабичӀого букӀине, нилъее къваригӀуна تقوى الله في السر والعلن. Аллагьасдаса хӀинкъи букӀине ккола рекӀелъ жани, гӀадамал ругеб бакӀалдаги гьечӀеб бакӀалдаги. Гьеб Аллагьасдаса хӀинкъи рекӀелъ лъолеб жоялда цӀар буго тӀарикъат. Гьелъие гӀоло хӀалтӀизе кколеб жо буго тӀарикъат. Дуда кигӀан гӀемер лъаялъул, гӀелму букӀиналъул, гъоб гӀелмуялда гӀамал гьабиялде мун сунца тӀамулеб? КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كلمة حق في الرضا والغضب». Дуниял ахираталда мун хвасар гьавулеб жо бугила, дуца разияв вугеб хӀалалъги, ццин бахъун вугеб хӀалалъги, бокьараб кинаб хӀалалда мун вукӀаниги, дуца хӀакъаб битӀараб рагӀи бицин. Мисалалъе вачине нилъеца АхӀмад имам, рахӀимагьуллагь. Гьесул заманаялъ рукӀун руго гӀадамал гьаб Къуръан, Аллагьасул калам, махлукъияб, тӀаде бижараб бугин абулел чагӀи. Гьав АхӀмад имамасда доб заманалъул ханас хӀал-зулму гьабун абизабулеб букӀун буго, шаргӀалда мекъаб хӀукму къотӀизе тӀамулеб букӀун буго, Къуръан махлукъияб бугин абизабулеб букӀун буго хӀал гьабун. Нилъеца хванин тун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вуго ШафигӀи имамасухъе макьилъ. ВачӀиначӀо ШафигӀиясда абун буго: «Дуца АхӀмад имамасда абе, дуда хӀал гьабун мун тӀамизе вуго Къуръан махлукъияб бугин абизе, вореха мун чучуге. Дир саламги бице гьесда». ШафигӀияс бицун буго аварагасул саламги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго добги. Дов абухъего, досда доб хӀал-зулмуги гьабун буго, чанго цӀал тӀил кьабунги буго, туснахъалъув лъунги вуго. Ахиралда туснахъалдаса къватӀиве виччараб мехалъ, гьасда дов тӀил кьабулев вукӀарав чи ватулев вуго цо улицаялъул рагӀалда, нухда, бераздаса канлъиги къотӀун, херлъизеги херлъун, гьардухъанлъи гьабулев. ГӀажаиблъун щиб ккарабин цӀехедал, дос абулеб буго: «Гьалеха дуда тӀил кьабиялъул баракат гьечӀолъи щвана дие». АхӀмад имамас гьикъулеб буго гъосда: «Я гъарин, доб тӀил дуца дуего бокьун гурелъул кьабулеб букӀараб, тӀамунлъидал кьабулеб букӀараб, доб додагӀан цӀакъ кьабичӀого, цо биччаби-хъанти гьабун, бигьа гьабун, кьабун тезе бегьулеб букӀинчӀебищ?» – абун. Дов чияс абулеб буго: «Валлагь, мун божа, АхӀмад имам, дица доб дуда ццин бахъун гуребил кьабулеб букӀараб. Дос дуда хӀал гьабулеб букӀиндал, Къуръан махлукъияб бугин абун мекъи хӀукму къотӀизе мун тӀамулев вукӀиндал, доб мекъаб хӀукму кӀалдиса къотӀи борчӀун инилан хӀинкъун, гьадаб борчӀун иналде битӀараб, кьучӀаб, сахӀихӀаб гӀитикъадалда мун хвезе бокьун кьабулеб букӀана жинца доб цӀакъ дуда». «Уйнищха?» – абун гӀажаиблъулев вуго АхӀмад имам, «Уйн», – абулев вуго дос. Гьагъаб бакӀалда кӀияб квер цебе кколев вуго АхӀмад имамас. «Я Аллагь, БетӀергьан, гьав чияс бицунеб жо уяб батани, гьасул беразда канлъи бихьизабе». Гьагъаб сагӀаталда жаниб беразда канлъиги бихьун, канав лъугьунев вуго гьав чи. Гьеб мехалъ лъалеб буго гьагъасда, АхӀмад имамасда гъос бицараб жо битӀараб букӀинги. Гьанчи гьикъулев вуго АхӀмад имамасда дов чияс: «АхӀмад имам, дица додин бокьичӀого лъидал кьабулеб букӀара дуда доб, мун дида тӀаса лъугьа докьа абулеб букӀараб жоялдаса. Гьанчи гӀенекке, нилъ руго кутакалда тӀаса лъугьунарел гӀадамал. АхӀмад имамас амулеб буго: «Дуца доб цо тӀилги кьабун, доб тӀилал кьабун бахъинегӀан киса дун чӀолев вукӀарав, цо тӀилги кьабун кӀиабилелде кьабилелде цебесеб тӀилалдаса дун тӀаса лъугьунев вукӀани». Нилъ лъугьуни тӀаса? ТӀил кьабурасдайищ лъугьунин тӀаса? РагӀи абурасда лъугьунаро нилъ тӀаса. Цинги гьагъаб хӀакъаб рагӀи, гьагъаб хӀал гьабунаниги, хӀакъаб рагӀиялдаса кьуризабизе кӀвечӀо АхӀмад имам. Гьадаб жо гьабула тӀарикъаталъ. Гьагъаб нахъисеб тӀил кьабилалде, цебесеб кьабураб тӀилалдаса тӀаса лъугьин тӀамула тӀарикъаталъ. Нилъер ХӀамзат устарасул къиса балъго гьечӀогури. КӀиго васги, цо вацасул васги лъабго жаназа цебе лъураб мехалъ, щивго чи вачӀиналде, жиндир лъикӀав муридги хӀужра-рукъалъе вачун, гъосда абураб: «Мун нугӀ вуго Аллагьасе щвараб къоялъ, дун гьагъал дир лъимал чӀварав чиясдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьан». Гьеб жоялде ХӀамзат имам гурего, ХӀамзат устар, лъахъа ХӀамзат устар сунца вачарав? Гьев чи тӀарикъаталъ вачана гьеб жоялде. ТӀарикъаталъ ругьун гьавуна гьев. ТӀарикъаталъ лъуна гьесда жаниб лъикӀабги квешабги жо Аллагьасдаса бачӀунеблъи. РагӀун гьечӀого бичӀчӀизабуна гъосда, беразда бихьизабуна. Гъосда бихьана гъосухъ жиндие Аллагьасда цебе бугеб даража. Гъос тана гьагъалъе мустахӀикъав жуго вукӀин. Доб жо Аллагьас гьабураблъи тана гъос. Дол чагӀазде досул гӀайибцин щвечӀо. Цинги лъабабилебги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-къасду фил гъина вал факъри». Бечелъиялдаги пакъирлъиялдаги гьоркьохъеб хӀал. Гьебги бугила чи хвасар гьавулеб жо. ЦӀакъго бечелъиялъги чи гьалаг гьавулила, цӀакъго пакъирлъиялъги чи гьалаг гьавулила. КӀиялдаго гьоркьохъеб хӀал, гьеб жоялъ чи хвасар гьавулила. Лъабго, фааммал мугьликату, чи гьалаг гьавулел лъабго жо щибали бицинищила нужеда? ТӀоцебесеб, фашухӀун мутӀагӀун, нилъ жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, къарумлъи. Закат кьунгутӀи, садакъа кьунгутӀи, кколеб бакӀалде кколеб жо биччангутӀи. А кколареб бакӀалде расход гьабиялда сахаватлъи абуларо. Кколеб бакӀалда кколеб жо кьезе лъангутӀи, кӀунгутӀи. Гьеб жо буго бахиллъи. Гьеб жоялъ нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаг гьарула. Жакъа нилъеца гӀадатал гьарун, ахӀделел гӀалимзаби, имамзабиги тун, цинги расходал гьарулел руго хвараздаги хадув берталъги. Гурищха? Видите ли, сахаватав чи. А ккараб бакӀалде кьолеб бугищ? ГьечӀо, дихъ гӀарац киса букӀин. Ассалам газет хъвазе гӀарац гьечӀо. Ассалам газет хъвазе 1000 гъурущ гьечӀо нилъехъ, нилъеца 200, 300, 500 азар гъурущ хвезабулеб буго хвел букъулаго. Нилъеда абулеб буго, чӀаго вуго кьураб жо дуе миллион нухалъ цӀикӀкӀараб бугин кирейин абун, жиндие кири къураб гьечӀила, жиндие хвараб мехалъ гӀадаталги гьарун кьелила жинца. ГӀадамал рази гьаруни гӀолила жиндие, Аллагь щибизила. Жив Аллагьасда аскӀовищила унев вугев. Гьеб кколарищ гьелъул магӀна? КӀиабилебги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва гьаван муттабагӀун». Нилъ жинда нахърилълъунеб нафс, гьава. Рилълъа нилъ цо лъикӀабун ургъе, нилъеца дуниялги гьабула нафсалъе бокьухъе, динги гьабула нафсалъе бокьухъе. Дуниял гурого дин кин гьабулеб абун гьикъанани, бищун диналъул аслияб жо буго загьирияб гӀибадаталъул как гьечӀи? Бицеха, Аллагьас абураб бакӀалда как балищ нилъеца? Аллагьас абураб заманалъ балищ? Аллагьас абураб къагӀидаялъ балищ? Яги нафсалъе бокьараб бакӀалда, нафсалъе бокьараб заманаялъ, нафсалъе бокьараб къагӀидаялъищ балеб? Цоги жони бицинари цохӀо какалъул. Гьелда релълъарал руго нилъеца цогидал гӀибадаталги. Гьеб нафсалда данде рагъизе гӀоло лъолеб жо буго тӀарикъат. Цинги лъабабилебги нилъ дуниял-ахираталда гьалаг гьарулеб жо бугила, ва игӀжабул маръи бираъийгьи. Жиндирго гӀакълу, жиндирго гӀелмуялда живго гӀажаиблъи, жинда живго лъикӀ вихьи. Гьеб жоялъе нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаг гьарулила. Жагьиллъи, жинда жо лъангутӀи цо жо буго, цо унти буго. Гьесда жинда жо лъалареблъи лъалеб бугонани, дос лъай тӀалаб гьабула. Доб унтиялъе лечение буго. Амма досда жинда лъалареблъи лъалеб гьечӀонани, гьелда абула жагьлул мураккаб. Цо жинда лъангутӀи унти, цо лъалареблъи лъангутӀи, ай лъалилан тей, кӀиабилеб унти. Гьеб кӀиго жагьиллъи данделъараб жо, гьеб жоялъе лечение букӀунаро. Гьеб лечение гьечӀеб унтуца унтун руго нилъ. Гьелъ буго нилъеца чӀужуялъ росас малъарабги гьабулареб, лъималаз эбел-инсуца малъарабги гьабулареб, цинги диналъул церехъабаца малъараб жо жамагӀаталъаги гьабулареб. ХӀатта устарас малъараб жо цинги муридзабаца малъараб гьабулареб. Устарас абурабниги гьабурабниги жоялъулъ щаклъулев чи, гьев чи муридищ вукӀунев? Гьевго муфти кӀудияс ахӀана цо нухалъ ниж. Гьес абулеб буго, цо пуланаб росулъ жинца пуланаб решение, хӀукму гьабун букӀанила. Жинда аскӀове вачӀанила пуланав чи, гъос абунила, дуца гьал гӀадамазда зулму гьабулей гьечӀищин? Гьаб пуланаб решениеги дуца гъоба гьабун, дур рагӀиялда тӀад кӀалъазе гӀадамаздаги кӀвечӀого, гӀадамал зулмуялде кколел ругила. Дуца гьал гӀадамазда зулму гьабулей гьечӀищила абулеб бугила гъос жинда. Жив ургъанила. ХӀакъикъаталда жинца гӀадамазда зулму гьабулеб батани, гьеб жо бегьилищилаха. Рилълъайила гьаб жинца гьабулеб букӀараб решение хвезабизе, хисизабизе айила нуж лъимал ритӀулел руго нижха. Нужеца гьеб жоялъул хӀисаб гьабулеб бугищ, диналъул вацалги яцалги? Гьеле гьев чиясда, гьев чиги нилъги цо данде ккве, цо лахӀзаталъ цо пикри гьабе гьеб жоялъул. Нилъее замечание гьабунани, нилъеца къабул гьабулищ? Нилъеца нилъ мекъи рукӀине допустить гьабуларо, аскӀобе къазе биччаларо. Жиндир 100 лагаялдаса къотӀибе Аллагь разияб жо гурого бачӀунарев чияс абулеб буго, дуца зулму гьабун бугилан абун абулеб бугила, ва жинца зулму гьабулеб батани, гьеб жо бегьилищ, хисизабизе айила. Гьеб жо буго тӀарикъаталъ гьавулев чи, гьеле тӀарикъаталъ гьавулев чи. Цинги Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, мекъаб батӀулаб жо мекъалъун бихьизабеги, хӀакъаб кквезеги мекъаб тезеги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо, гьеб жо бугоха нилъедасан Аллагьасдаги гьарулеб, тӀалаб гьабулеб жо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.